အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ Prodigies of Immortal ဒါ C Champion C Friendship One Rift 2022ရဲ့ကျွန်တော်တို့ Group Stage Day 2ကနေပြီးတော့ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါဒီနေ့ရဲ့ပွဲစဉ်တွေကလည်းတော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေဒါရမယ့်ပွဲစဉ်တွေလည်းကောင်းနေပေါ့နော်ဒါမဲ့စိတ်မကောင်းစရာတစ်ခုကစိတ်မကောင်းစရာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကြီးညာပေးစရာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဘယ်လိုပြောရမလဲကျွန်တော်တို့ဒါ no life ပွဲစဉ်လေးတွေကမပြီးဆုံးသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့အချိန်နှဲငယ်တော့ဒါကြံ့ကြာမှုလေးတော့ဖြစ်ပေါ်နေပါအောင်မယ်အဲ့တော့ no life ပွဲပြီးသွားတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ SC40 နဲ့ကျွန်တော် van နဲ့တူတူမကြခင်မှာပြန်လာခဲ့ပါမယ်
Yes. Yeah. Yeah. However, we came with that now. Yeah, we they have a lot of problems with knowledge map, and also we are at now and that's map where we start in zone, and that's map where we automate esports with that. Yeah, fine error. Maybe today is the group stage number 2. Yeah, the guys will be really interested about that match, the fine error and ultimate esport. And I'm just thinking, what would they do? And also the group stage, the group B is really the group B had really strong Myanmar team, and also their fucking team is really strong in that time, and we're gonna see what will happen in D2 group stage 2. Yeah. You know, like Ultimate Esport can be really interesting about that because we didn't see about how they play style. But the fine error in our locating is like we know about their playing style. Yeah. Maybe that's really also too strong. That's why we need to watch in really the gate. Yeah, they just change all their roster, and they are certainly strong in that time, and one of most, how can I say, for the big team in Myanmar, and those team really strong in that time. They got new roster, they got new trend, and also I had they are just trying so hard to get some achievement in that time. Yeah. However, yeah, look at the second. Maybe that. Yeah. Next 10 seconds will be the drafting is steady. Yeah. Yeah. Let's see and wait. Yeah, the draw will be start strong. Let's see what they will pick and they will run. Let's see in draft, and the draft is now starting. Yeah. Maybe. Maybe a little bit error in that Yeah, time. in this matter, maybe the Yumi is released a little bit before, maybe or 2 days or 3 days. How do you think about that champion in the gate? Like, I think that sport is really. I just pay Yumi. I didn't do nothing in that match. I just eating my food like that. I'm just eating my lunch, and also I didn't do nothing in that match. Yet my teammate carrying me. Yes, I can't. I just didn't do nothing with that champion. That champion really nice to pick, and that's it. My favorite champion at that time. Almost I just play mid role, and now I'm just changing my role to support. That's a really nice champion. That's it. That's why I like Yumi. Yeah, we two played in the gate. You choose the pick. You choose pick the Yumi. Yes. Like we also care about that. Maybe that is However, the draft already started. Yeah. The benefits will be start now. Ultimate Esports versus Divine era. Let's see the draft. Yeah, maybe that Burnley, maybe or Calme or not rendered on like or in the bandy list. On really interesting about that. But now, 3 months in that center dress. Yeah, Chase. Yeah, you must do ban this. You must that champion can kill a lot of damage, and also as I mentioned in your story, yes, you ban that champion, you can kill. That champion has a lot of potential to win battle. He can do a lot of things, so you must ban for that. But by the way, interested about the fire player, the Phoenix. Maybe you know, like maybe since I was the first. Our first Phoenix is really also strong in the jungle team, but he transferred to the Defire. Like will be the surprise, I think. Ooh. The Fire just banned. I'm also interested the Phoenix, and he's like you mentioned, he's really strong in the jungle, and he can do a lot of with his favorite champion. But don't understand my ultimate esport. But the side of the Defire, they banned the Lee Sin. Maybe they can be again up into the level 3. Dash and Sony with really asthma damage in the early game. That's why they already bad about it. The champion can get room, and his ultimate is really strong in the early game, and also make it ban now Galio. They didn't want to give to the ultimate esport, and also look at ultimate esport. They just ban in Morgana. That's it. Some meta champion they just ban in hot champion in the meta. Yeah. Maybe 2 picking the champion, the AP damage, the Mugarna and the Zik, the side of the ultimate esport. Yeah, they were knowing the Divine era, and I think they just so knows. I think Divine era will be went for the Karma, and they didn't want to give it, and also the picking starting now an ultimate esport pick for that. Yep. Maybe the side of the Divine era, the last ban is coming. They gonna to ban about that the pusher fighter. Maybe he unwind for that the pusher. Calm in also really weight control is. That's why the fire are banned about that.
Yeah, if they come in and Galio, yes, we can face Ultimate Esports. Just say yes, we can stay with Fura, and they just with Fura for that. That Fura can be also Jang'er or not, maybe Paro, and also she can be a big champion. That's a really interesting that way. And also look at Vira. He just picking Lash, a rare pick in the tournament. That champion pick, that I mean, I want to say slow fat, and also he has stamp, and also he can shoot to the teammate, and his stance back really hard in the late game, and he can get a lot of AP. I really about that haunted bit about setting up the drafting, like Luz and also like Fine. Maybe also a luck to the champion the side of the Ultimate Esport. But however, Luz have also rooted and maybe root like and also follow at also drafting really interesting about that. However, the ultimate is take the Gragas. Yeah, that will be a Senna or not. Like Senna Gragas Gumu combo. Yeah, really interesting. I mean Senna really strong in that commander. They can bring Senna, but they just yes, it's Senna, and that's what we that's you where we go struggle but with the large power, and they can clarify, and if he use absorb battery and his sense by is can come from everywhere. That's a really can be cancer for the Ultimate Esport. They must take care about that sense by and oh what? Yeah, they just Timo seriously. Yep. Like Timo so anointed champion in that game. But however, as we mentioned about that before, the game is not stated. Senna drafting is really famous, and now the Fine era let dance gold about the Gragas. Yeah, they just like piece and Graga, and also now they just ban Mayfire, and they don't wanna give Mayfire for that. I mean, that Mayfire can become with smoke. That will be a surprise for the Divine era. They just knowing so well about that. I'm just worrying about that team OP, and yes, just we have to announce something. Unfortunately, the Fire didn't have a good connection in that time, and that will be a remake for that. We will be come back soon. Yeah, we will be back soon. Stay tuned, guys. Stay tuned. We will be back.
Welcome back, Gary. Just some connection error from the Divine era, and they are just trying to rematch and the draw with Euro, and also we just we will see for the draft soon. Really interested about the side of the Ultimate Esport picking about like Santa Cruz. Yeah. The draft is already done, and no idea they will play with that draft again or not. They can play with a new draft. Maybe, I don't think so about that. Like the same draft can be picked. But the first banning Morgana. Yeah, so that will be a new draft for Push Team, and also Ultimate Esports just banning Morgana at that time. The virus is they just banning Lee Sin. They don't want to give the champion to the Ultimate Esports. Yes, they just know Ultimate Esports got the champion. It's maybe this is one of his signature for the Ultimate Esports. Yeah, I think there will be a like same draft as we are mentioned about that. Like see Galio. Like that panelist, like as we discussed about the drafting, maybe Santa Graph girls are taking about the Ultimate Esport, but the fire chooses. Yeah. How they choose about that? What would they choose about that? And also they just banning Carme. I think the benefits stay staying, and they just pick like 2 champions the same. And also what would we're gonna see what would they do, and just we can't say nothing in that time. Yeah. That the panel is also the same. Yeah, maybe a little bit changes the side of the Kame and Jace. However, that let it be. Yeah, maybe they would take Fiora and the second pick and third pick the Santa Cruz. Yeah, and also the Vira will be picked like saying in that time. And also I don't think they would pick Timur again. They would change Timur in who is another champion. And yes, that will be a new stuff. Yep. The first showing the take the current. Maybe that current can be initiating and be a tennis pool. It's really interesting about that. I mean that champion is really strong in the meta, and also like that's pool. If Gara's pool, he can get a lot of damage. He can tank it. He can initiate the battle, and he can shut down. How can I say he can shut down a call from the enemy team. And that's a really strong champion. Also, they just got Jet. They wanna go for the late game. They wanna carry the late game, and the champion can immune. He got a lot of DPS, and they must take her Ultimate Esport. What would they pick? Yeah, Faye, Lulu. Maybe that Lulu can be that take the side of the Ultimate Esport, and also Brawl, like tennis pool will be the choose. Really, I think that can be a Lulu or not. Yeah, it can be sporting to the team. Yes, that's why we pay Lulu, and also we just sim every single time they play Lulu. That's what really strong partner in Julian, and also Fane can get a lot of damage in the late game. He can get a lot of damage. He have a lot of damage, and also that Lulu give one group. That one group can get a lot of a lot of health, a lot of damage in the late game. That's what we a little bit changer for the Ultimate Esport. The benefit stuff can. At Thresh and Jazz. Maybe the fire area draft is I really interested about it, because the Jazz can be a carry on the late gate, and Thresh also initiating to the bat. Garen also dive into the battlefield, and also Thresh can. Maybe that last 2 picking is really interesting about that. However, Ultimate Esport Fiora Lulu Fane is really simple for that. We already seen about that drafting. Yes. Yeah. The Ferrari also know they know me, and they are just banning mid champion. That time Ultimate Esport, they also know the Fire didn't have ADC, and they don't want to give Natashi ADC in that time. And if the Fire have Thresh, and also that will be 29% Thresh, and that Gara will be good for the battle lane, and that just will be jungle. They are also simple in that time, putting just picking simple draft. Yep. In the draft, but the last panelist can be. Yeah, the ADC Forest. They don't give the Forest because of the Forest can be the carry late game, but because of their piercing arrows and chain of correction can be the route to the team. Yep. Yeah, I'm so interested about that pick action. A really strong champion but so rare to see in the tournament, and they just banning action every single time, and I think that's why we not achieve. Ashan, he can get some cancer to the Ultimate Esport. If Foreman down from the Divine era, he can revive the team quick by killing Ultimate Esport member. That's a really OP. That's a really OP in the late game. The side of that,
Ultimate Esport. Grass can be the melee. Yes. Gragas can be a melee. The powerful. Maybe really interested about that. Maybe exclusive cards and also connecting and follow up to the Cataclysm. A little bit more combo for that. But however, free hitting to the Fiora, yeah, it can be cared about the Fire. Yeah, they just know it. They can't organize in the battle, and they just want to supply the battle with that cast. And also they will supply the battle, and they will hit every single one with the Bane and Lulu. And that's a really nice draft. That's a really, how can I say? That can really count out for the Divine Era. Look at Divine Era last pick. Okay, maybe he will be setting up to the late game. But however, Ultimate Esport drafting a little bit balanced in the melee or in the early game can be a ganking and also a damage output from the side of the Fiora, and also in the mid game, and therefore can be a ganking. Ooh. That is a little bit more combo. The Gragas can be explosive. That is a counter attack for that. But the Fire is setting up to the 280 flow. Yeah. Yes, that's a really interesting flow, and also they will go ignite quick. Arshan to the mid lane, and also another shoe will be cocky for Duck, and what? 29% Garen, and also Thresh will be probably. I am so interested about Duck, and Fini will be picked just for the Jarengate, and I'm just interested about that. That Thresh will be viral or not. Maybe I think he should go for the support, and yes, because they need AP damage. Yeah. So we will be back soon. We will be coming back with in-game. Yeah, today group stage number 2 of the Prodigies of Immortal, ladies and gentlemen. The team of Ultimate Esports versus the Divine Era matching up now. Yeah, the channel will be mid, and also Dapsy come for the mid lane with the Graga. That's a really nice. That's a really, how can I say that? That's can to the Asher, and he can take minion with the barrel, and that's really good for him. Look at Julie. Yeah, Julie can be a trash cocky, but maybe the Lulu and Faye a little bit different. Not a little bit. Can be the spoken to the Lulu, but the trash can be the control to the depth center. Yeah. Yeah, that's what we are. Look at Julie. Just look at Julie, and they are just doing so well, and he must take care. He does pay. She must take care, and that's mystery. Sorry, I want to say that Santa can do a lot of things in early game, and yes, Corky her also his gambling guy is so much hard in the early game, and they just must take care for that guy. If the Santa hit to the Dark Bay, that can be a key for the Divine. Yeah, the side of the light late, a little bit late freezing, but however that can be a first taken about it. Yeah, the first play at the side of the Divine. Yeah, I would just say it's pack, and also that's will be a 5 level for the Divine Era, and just look at Jalfro, he just want to come to the Divine Era, and that's really interesting. Flash dress is really nice, and he did the damage, and one man goes down. Maybe that is really nice revenge. That's a really nice kill for the Divine Era, sorry, Ultimate Esports. They just got better one champion, but that's not a world trade, and they just go support, and they just get fade to the Divine Era, and that's a really, how can I say for that? That's a really a little bit lost for the Ultimate Esports. Look at the river, they are trading the Scalar Vision, but maybe the ganking the side of the the Jacob ganking in the river, he's going to fight, but they will fall back now. In the we're going to watch in the Broly. Maybe the Fiora and Garen as safety cleaning the wave. Yeah, they just clean it away. They just want to find, and they just waiting for the objective. And there's a 2-minute timing in that time, and they will wait for the 4-minute timing. That's will be more Ocean Tree, and also that will be a rehearse for Dark Riven. He needs some farming in that time. Ace also needs some farming. They don't have enough damage for the early game, and the Fire can do a lot of the Fire can get a lot of damage in the early game with the Mercy and Justice, and also Nadashi can get damage quick gambling guy. That's what we really help for the Ultimate Esports in the early game, and they must take care. They should trade objective by handshaking. We're gonna wedge in the Julie. Maybe Julie can be a better feat because of the most of the jungler stay watching about that in the Julie.
because of that, Nadashi and Mistake can be like fighting. Lulu and Vayne also maybe a little bit not different between the that's usually because of the Koki, and also Thresh can be more better than drafting. Yeah, look at Julie. They just want to die, but that one of easy. And Misty, he just want to give Sam Test and back. That one of easy for Duck, and they just waiting for the objective. And that's his 3 minutes timing. They need to take care. They need to knock down in that time. Yeah, Mistake really wanted to fight. Not easy. The from IO changes to the same thing. Yeah, that's why a little bit delay. And Ashen is really wet. Maybe like, however, like now Ocean Trade and also Real Hurry will be a strong next 25 seconds. Yeah, I mean, look at those two ADC, and they just a little bit experience different in now, and that's why be a lot of potential for the Natashi. And yes, Riven, he needs some item. He need to find in that drop lane, and he shouldn't come for the objective battle. And the objective will be spawned, as you mentioned about that. Yes, Phoenix just take it the vision in depth, and that would be a battle. I think that will not be a battle. Ultimate Esport a little bit different. A fire can be a lot of damage in the late game, but however they can be controlled that game. Ultimate Esport, how they choose their objective, maybe the Rehare or not Ocean Break, but the fire not try to fight the phasing lead, but they will be a fool because they don't have a damage enough. Yeah, I mean, look at the River. I think Phoenix just a little bit out of position. They just so and take care and. And also Nadashi get it forward away, and 3-man chasing and take it down by the dart. Really nice, the ultimate Esport, and Ashen is really out of position, and well B is the secure case. Oh, not escaping. Oh my god, that's torrent damage. It's really hard. It's really hard for the fire arrow, and they just got stolen by the iron or the Rehare, and also doesn't really a little bit lost from the Hoof is lost from the divine arrow, and he need to take care about the battle. They just down by the full man, and that's really that's gonna get a lot of potential for the ultimate Esport. The Ocean Trade is still alive. I think that would be a battle for Dark and ultimate Esport. They just doing so well in that time. Yeah, as we mentioned about the fire, need to care about that, and also stay patient and stay safe their life because they don't have damage enough. Ultimate Esport drafting in the mid game, and also Ali K can be like Fury and also has a damage. The fire need to be patient, but trying to care about the Ocean Trade. But 4v5 teamfight will be a storm, and also that will be initiated. That's also really nice catch up in the front line. Not easy the bat and falling bat away ultimate. He's so low. Really nice, the flash and drag can take it down the fight of the fire, but now very free hitting and getting the Phoenix and all the jungler take it down. A double kill from the side of the like a river, but and also the team will be the Koki and catch it. That the Sakura cave the side, and Red Array is coming up and just trying to do the first torrent of the melee. Yeah, Natashi just died, and also Ultimate Esport they just take Ocean Trade for a rear, and look at Mickley. They just pushing the first torrent. They just go first torrent, and also they just got the champion kid, and also they just go Ocean Trade in that time. They got a lot of objective in that time. And yes, Vira, they need to be more careful about that. They just need to find some item in that time. Look at that is out of position and now catch up in the cataclysm. Really difficult to escape that. There is a ravage for the Raven. I mean 413 for the Raven, and he got so much item in that time. And they just baiting and finish coming down. He just stand to the jumper forward, and that's really nice. That's not controlling the Lulu. That's really nice. That's Flake can control every single one, but that one of easy. Not like he just standing in that time. He just wanna chase to the every single one, but that one of easy and jumper forward. He's solo in that time and missed it. There no tower. He just down by the Natashi, and that's really nice coming back from the arrow, and they just call Iron back, and that's why we double K for the Natashi. Yeah, really nice the revenge side of the Divine Arrow. Yeah, however, that's better. It's not added. Nadashi is one but go down and missed it. Is running forward but away, but not chasing. Really note he cleaned up the
medium wave. That's it, really right time back up for the lazy, and they just got one champion back. That's it, Nadashi. That's so good in that time. And look at Ashen, he just got BRK in that time. He is just trying to find, he's just trying to push to the lane. Yes, they just trade Tara by 2-1, and also they just get Ocean trade to the Ultimate Esport, and the Noah is the Noah 4K is leading from the Ultimate Esport. That's really nice. They just got a lot of items at that time. Ultimate Esport really nice. They got the first objective taken off, but they got the 2 champion K beating the Nawad. But Fiora have of trying defaults and trying, and also Gragas also Lynch Bay. That Lynch Bay after using the ability is opponent's damage AP. The side the recovery if coming up next 20 seconds to find error. Maybe I really suggest that is safe and patient because the find error a lot of damage in the late game and need to spam it and try to find the space. I mean, look at Karen. He can initiate by the entire time. If he initiate that barrier, that's what be. I think that would be a victory for the divine error. He got Sunfire AJ, and also he just got some M Chan, and also he just got Bambi Bass in that time. He's so touched in the one can control him. Look at Fiora. It's real cut. Yeah, really controlling about that. But Mystic is the really troubled time and killing spree the side of the Lisa, and also 4-3-3 not for the 3-net is initiated and controlling and back at the front line, and also doubtful and all 3 hitting the side of the river and getting the K, and also ignite it forward away the river 3 hitting now the double K in the side of the Tyrant taking down Treatment down the side of the divine error and triple K from the river and shutting down really nice. Yeah, shut it down with Tara, and also look at the Valley. They just got Gragas to the wine group, and he can do a lot of things in that time. That's a really nice initiate from the Dutch Jump forward. He just caught 2 more Dragon Strike in that time. Yes, he just flashback, and also look at Riven. He just got in free hit, and he got a lot of damage, and he just dived into the Tara without any tanky champion, and he just got traffic here, but he shut out by the Tara. That are really nice, the Ultimate Esport. But the side of the divine error, fortunately, he got and also shut down to the Raven. But oh my god, that Raven had now what AK. Maybe the solar coverage and ranking a lot of damage. Maybe he can give a lot of damage in the late game, but that's growing and that compensation is really nice. The Ultimate Esport and also swinging their late, but that is initiated and also Garant, but stay alive. Yeah, I mean that Garant need to shut down that River for the early game. He gets the mass injustice, but he just trying to combat it back. Look at Fiora. He's just controlling that Garant not to come to the barrier. That's a little bit different between Fiora and Garant. That's a really nice. Fiora will be die for the back. Yeah, but that will be a first and trying to get the kill. A little bit that exclusive cast can be a low HP. The fight area really needs to be careful about at the front line and taking down. Not easy. The Mister in low HP and take one man goes down and no, it's not good. The candidates also rampage the side of the Ultimate Esport, and also one of the team ignite up. They clean up the space. A looply perfect time of the Ultimate Esport. What fasting is for the Ultimate Esport, and they just go fasting without dying any single member from the Ultimate Esport. They would take Sakatara, and they will also take Magatara, and look at the they just got Cataclysm, or they just moving around, and that's a really nice. And look at Astra, he just ultimate Spider, ultimate Spider Lulu, and he just hitting every single one his strike. That's a really nice. Riven also just got free hit in that time. Yes. Yeah, look at the match. Trying to fight, not easy. The Ultimate Esport really need to be a fight and prophesy. No, that is a missed shot, a mistake, and also trying to get K and rampage for the side of Riven and free hitting and putting the damage and also hit it to the head. Now is it the package of the dart. Really nice, and Narashi is falling back away the rest of the one teammate. But how to defense? Ooh, let's see. So low now, and Fiora just taking him the Magatara. That's what we have fun hit the Tara for the Ultimate Esport. That's really nice. They just got some big minion in that lane, and that minion will be give pressure to the Divine Era. They need to do some changes. They need to do some draft, and also they need to fan in that time. They just give 2 hit the Magatara to the Ultimate Esport, and that's why will be a problem for the Divine Era. Yeah, and also is running away, but Ignite is really putting the damage. It's really probably a little bit problem. They really know the focus everything, and also like
they're really trying to revenge. That is really greedy for that because they need family and also they need a lot of item, a little bit different between the itemization. That's why that one of the turning point can be like in the early game. Yeah, I mean that 280 flow is really strong in the late game, and also Ultimate Esports is just realizing for that, and they are just doing better so much in the middle game, and yes, that would be a better. I think that would be a better for Duck, and they're just waiting for that, and that would be an initiation. And he just got 2 man Galactic in that time at the finish. He just wanna give stand to the but that was easy. Including guys to right time. They just wanna give every single damage to the Divine Era. 1 man down from the Divine Era. They just down 2 man and they didn't do nothing. They don't want the damage. Oh, look at River. He just got traffic again. He free hit into the every single one from the Divine Era, and they just wanna. And for Duck, yeah, ultimate defense and we're all 2-member teammates, but hidden to the Nasa, but try to end and also ultimate esports game number 1 while with the victory team. Really nice. Really nice. We're just seeing a really nice play from the Ultimate Esports. They just winning a stronger team for the Myanmar, and yes, that's what we so impressed for that team. I think that is a little bit vulnerable for the side of the Defira. They don't have like itemization and also damage enough in the early game and mid game. But the side of the Ultimate Esports, they know how to play their playing style. That's why, yep, the game number 1 for the Ultimate Esports. Really nice, and congratulations. Yeah, congratulations for the Ultimate Esports, and I want to say, yes, there's 2 man go different in the mid game and also in the early game and also in the late game. And they didn't do nothing. They didn't have enough damage, and they need some item to farm back Ultimate Esports. They just closing every single family from the Divine Era. And that's a really nice play from the Ultimate Esports. Look at the pool reset. Yep, and that and also like Rages and that for the like Ultimate Esports really nice. And maybe 2 against he bought the member bus, the 2-member missed it, and also can but that can be. Not for that. Maybe that is really play and performance in the Tyrant. They just try to get they got the key. And also like the referral and catch up, they're really nice, and also following and connecting. They are really nice composition, I think. Yeah, really they're so well organized, and also look at 2 member from the Ultimate Esports did it time once time, and also that's it a little bit different between Ultimate Esports and Divine. They're just showing they're really strong in that tire. We had to admit it. Yeah, Ultimate Esports really strong. They just winning a really strong team from the Burmese, and also yeah. I mean the game ending now, and we'll be back soon with another match in that time. And please watch it. Yeah, we will be back soon.
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒါကျွန်တော်တို့ Prodigies of Immortal C Friendship Tournament 2022ရဲ့ C Friendship Tournament ကနေပြီးတော့ဒါကောလို့ပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ခေါက်ပွဲစီလေးကတော့ဒါ YG နဲ့ပါနေလဲဗျကျွန်တော် YG နဲ့ Atlas ပွဲမလာခင်ဒါကျွန်တော်ဒီမှာလာမယ့် second match ကတော့ DRHN နဲ့ဒါ Fervent ပေါ့နော်ခုနကကျွန်တော်တို့ဒါ comment မေးနေကြရဲဒါ next ကလာမယ့်နောက်ထပ်တစ်ပွဲပေါ့နော် now playing ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ဒီမှာပုံမှန်ရေးပေးထားပါတယ်အဲကျွန်တော်ရှင်းပါဆိုဒါပြန်လဲရှင်းပြချင်းဖြစ်ပါတယ် Fervent Esports versus DRHN စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဗျ DRHN အနေနဲ့ကလည်းပွင့်လင်းပြောလို့ရှိရင်တို့ဒါ local မှာလည်း achievement လေးရထားဆိုတော့ achievement ရထားဆိုတော့ strong လာမယ်လို့ပဲထင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ roster မငြိမ်တဲ့ဟာလေးရောရှိနေသေးရဆိုတော့ဒါ Atlas Esports လိုမျိုးတကယ် strong တဲ့တင်းကို against လုပ်နိုင်မှာမလားဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးစောင့်ကြည့်ရမှာပဲ Fervent Esports ဟာနေပြီနောက်တော့ပွဲတော်ကြည့်ချင်နေပြီကြည့်ချင်နေမရတော့အရန်စိတ်ထဲမှာဆွဲနေပြီဘာလို့ဆိုတော့ပြတဲ့မလားကိုညမာအသင်းပါတော့ကိုညမာပွဲနေကြည့်ချင်နေစိတ်တွေလှုပ်ရှားရင်းနေကုန်ကျွန်တော်ဖြစ်နေပါတော့ကျွန်တော်ဒါကြီးသားရောက်သွားတော့အဲ့လိုရင်မခုံဘူးတဲ့ကျွန်တော်လက်ရှိက DRHN versus the Fervent Esports ပွဲစဉ်လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်ရှုရမယ်ဆိုတော့ဒီပွဲစဉ်မှာကျွန်တော် DRHN နဲ့ live changes လုပ်ထားတယ် ဟုတ်တယ် DRHN လူဟောင်းချို့ကကျွန်တော်တခြားအသင်းတွေပြောင်းသွားခဲ့ကြတယ်ကျွန်တော် DRHN live ကိုလည်းကြည့်ရမယ် Fervent Esports ကလက်ရှိတခြားအသင်းတွေပြောကြားချက်အရဒီ Fervent Esports လက်ရှိ queue ဆိုင်ရမယ့်အသင်းတွေမှာသူတို့ group stage တွေမှာပါတယ်လို့ပြောတဲ့ကြားရပြအဲ့တော့အရှေ့မှာလည်း Ultimate Esports ကသူတို့ကဒီ challenger player လေးကျွန်တော် PC တွေကဆိုဒီမှာလဲ Fervent Esports လဲခေတဲ့သူတွေမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ် Ultimate Esports ရတယ်တော်တော်ကောင်းတဲ့ performance တွေကိုပြသွားသလိုမျိုးပဲဒီတစ်ခေါက်မှလည်းပဲဒါဘယ်လောက်ထိကောင်းတဲ့ performance တွေကိုပြနိုင်မလဲ Fervent Esports versus DRHN တို့ draft ကတော့ဒါစတင်လို့လာတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာပွဲလေးအားပေးရရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော် live stream sharing လေးလုပ်ပေးကြပါဦးကျွန်တော်နောက်တဲ့ပွဲလေးရှိသေးရဲ့အတွက်ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ streaming လေးကိုကျွန်တော် supporting နဲ့ sharing လုပ်ရင်ကဲပေါ်လာကဲ drop ကြည့်လိုက်အောင် drop ကြည့်လိုက်အောင်ဗျာအဲ့တော့Fervent Esports with the DRHN Fervent Esports နေတဲ့ first speed တော့ရထားတယ်ဆိုတော့ DRHN ဘက်ကတော့ဒါစနာတော့ခွင့်မပြုထားဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့မှကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရမှာတစ်ခုက DRHN line ကစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဗျဒါ Rivoku ရယ် Golfzu ရယ်ဖုန်းကြီးနဲ့တူပဲရင်စိမ်းဒါ Sulam တို့ပါလာခဲ့ပြီဆိုတော့ဒါ line အသစ်ကလေးပေါ့နော်သူတို့ line အသစ်လေးကြောင်းနေတာဒါဒီမြင်ပြီးသား player တွေပဲမြင်မှုနေကြ player တွေပဲဆိုပေမဲ့ဒီ line အသစ်လေးမှာသူတို့ဘယ်လောက်ထိ chemistry မိမလဲဘယ်လောက်ထိလုပ်ပြနိုင်မလဲဆိုတော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဗျအဲ့တော့ဒါ DRHN ဒီနေ့ကလည်း Lee Sim ကိုတော့ပြန်ပြီးတော့ ban list ထဲကိုထည့်ထားသေးပဲဒီ champion လည်းပေးလို့တော့မရဘူးဗျတပတ်ကလည်း lane game နဲ့ making control လေးလုပ်မဲ့ကျွန်တော် C Sana နဲ့ကျွန်တော် Firo ထပ်ပြီး ban လာတယ် Sana ဆိုတဲ့ဒီ champ ကလည်းကျွန်တော်ဒါ but message heal and shield ပြတော့ annoying ဖြစ်တဲ့သူတွေပေါ့နော် black mage တဲ့ gang လို့တော့အရန်ကောင်းတယ်ဒါဒီမကောက် Firo ကလည်း damage input ရမ်းပြလို့ immune နိုင်တဲ့နေရာမှာဆရာတစ်ပါးဆိုတော့တော်တော်လေးစိုးတယ်ဗျထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်ဆိုရင်လည်း damage မှာ broken ဖြစ်နေတယ်ဒါကျွန်တော် Chase ကတော့လောက ban list တွေမှာအများနဲ့ပါတယ်ချက်ချင်းဆိုလို့ပဲဒါကျွန်တော်လုံးဝမရှက်ဘူး Fervent Esports တည်ပြီးတော့ဂျာ so long ရဲ့ဒါကာလီကိုပိတ်ထားရဗျအဲ့တော့ဂါလီကိုလည်းပိတ်ထားတဲ့ပြင်မှာ DRHN အနေနဲ့တော့အားလီမှာရော mid game မှာရောဒါ late game မှာရောဟို assassin တကောင်လို့ fighter တကောင်လို့ဒါဝင်ပြီးတော့ချလိချတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အောက်ပေါ်လဲ accelerated gate shot blood တွေနဲ့ထုတ်ပေးတာရှိရဲ့ဒါ Chase ကို burn list ထဲထည့်ထားသေးပဲပြီးတော့ခံမယ်ဒါ mobility ကောင်းကောင်းနဲ့ lane တွေကို control လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် optimize လုပ်ပြီးတော့ပဲဒါတစ်ဖက်မှာရှိတဲ့ jungler တွေပြီးလို့ရှိရင်ဒါ ABC ADC တွေဝင်ပြီး control လုပ်မယ်ဆိုရင်ခံမယ်ကို burn list ထဲထည့်ထားသေးပဲအဲ့တော့Fervent Esports အနေနဲ့စပြီးလုပ်ပြီးဆိုတာလည်းပဲမော်ဂါတာ ABC တိုင်လေးတော့ပစ်ထားပါသေးတယ်ပြောမယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ DRHN ဘက်က trade ယူလိုက်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်မော်ဂါနာဒီမော်ဂါနာ ban လေးရတယ်ကျွန်တော် Camille ban လေးရတယ်ဒါပေမဲ့မော်ဂါနာဘိုင်းကိုရှောက်ပြီးသူတို့ဆော့မဲ့ပတ်တယ်ကိုမြင်နေရပြီဗျပြီးတော့ Olaf ပြန်ပစ်ထားရဲဆိုတော့ Olaf ကောင်တာလေးလူများထပ်ပြီးထွက်လာမှာမသိ Olaf လူလေးအဲ့ဆို Jungle အနေနဲ့ကတော့ Fervent ကတော့ဒီ J4 တို့ဘာကိုထွက်လာနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ J4 တို့ဘာကိုထုတ်မဲ့စားလက်ရှိ DRHN ဘက်ကလူဆိုတော့ဒီ Olaf ကိုမလုံးအထောင်ဆော့မလားမသိဘူးဗျဟုတ်တယ်ဗျပြီးတော့ဒါပေမဲ့ J4 ပစ်လိုက်ရင်တော့ Fervent တော့ကမဆိုးပဲပြောရမယ်ဒီ Olaf ရဲ့ Ragnarok လည်းပဲဒါကတကလာတင်နဲ့ပဲ controlling လုပ်ထားလို့ရမှာဆိုတော့ဒီတစ်ခုကတော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်မှလူကြီးလည်းပါနေတဲ့အနေထားမဆက်အဆင်ပြေပါမလားဇက်ကောင်တာလူဆိုတဲ့ဒါပုံစံလေးတောင်ရှိနေသေးရဆိုတော့ဒီဇက်ပစ်ကအဆင်ပြေပါမလားဆိုတော့စိတ်တော့ပူမိတယ်ဗျဇက်ကတော့ဒီလိုမျိုး Enchanter support တွေပါအပြော့တွေတော့တလုံးဝ nightmare ပဲဒီ ဇက်ကကြောဒီ Damage/Razor Shuriken နေနဲ့တော့အာရုံနောက်တယ်ပေါ့နော်ဒါလည်းမကောက် Farmers က Alistair ထွက်လာဆိုတော့ Morgana Alistair တလိမ့်တွေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျတော်တော့ annoying ဖြစ်မဲ့ပုံစံမှာတော့ရှိရပေါ့နော် Harvard တွေရောဒါပေါ့ဒီ Alistair ပေးမဲ့ stand တွေရော Morgana ရဲ့ binding root တွေရောပြီးလို့ရှိရင်ဒါ ring တွေရောရှိအောင်မယ်ဆိုတော့ကြောက်ဖို့လမ်းဖို့တော့ကောင်းပါဗျပုတ်တမ်းပြီးတော့ရန်ကြီးတော့ Fervent ဘက်ကတော့များနေပြီပြီးတော့ Shuriken တွေ Living Shadow Shuriken တွေလည်းရှိနေဦးမယ်ဆိုတော့ပုတ်တမ်းပြီးတော့တော်တော်များတယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာတော့ဒါ DRHN အနေနဲ့တော့ Redneck ကိုပဲသူတို့အနေနဲ့ဒါဒီ crocodile လေးတွေပြန်ပြီးတော့ရွေးချယ်ထားနေတဲ့ Banning Face ကတော့ပြန်လဲပြီးတော့စတင်လာခဲ့ပြီဗျ
right နဲ့ထုံပစ်လိုက်တဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာကျွန်တော် backline ကြီးပြေးပြီးဒါ single target stand ပဲဒီကမော်ဂါနာကိုပြေးအိမ်မဲ့နေတဲ့တစ်ပေါက်မှာရှိရပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ Jungle Olaf နေကကောင်းထောင်းနိုင်မယ်နေတာတစ်ခွက်မှမြင်ရတယ်ကျွန်တော်လက်ရှိမှာကတော့ Fervent Esports အနေနဲ့က Brawling နဲ့မရှိသေးဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော် DRHN ဘက်ကတဲပြီး Darius ကိုပိတ်ထားတယ်ဗျ Rentonation team မှာ net တာနိုင်မဲ့အနေအထားကျွန်တော် Vein နဲ့လူလူရဲ့ဒါ combo ကလည်းကျွန်တော်ဒီသူနှစ်ယောက်ရဲ့ Juro lane ကလည်းတော်တော် strong လို့ပြောရမယ်အဲ့တော့သူတို့အနေနဲ့ဒါ Vein ကို ban ထားတယ် Fervent Esports သဘောပေါက်တယ်ဗျYeah အဲ့တော့ vein ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ van တာပေးလို့လည်းမရတော့ဘူးဒါလူလူ support လည်းပါနေပြီဆိုတော့အဲ့တော့တစ်ဖက်ကကြည့်မယ်ဆို jungle လည်းရှိပြီးသွားပြီအဲ့တော့ DRHN အနေနဲ့ Fervent ဘက်က jungle မရှိသေးတော့ကောင်းကောင်း realize ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပဲဒါ jungle ကို ban list ထဲပြန်ထည့်ပြီးတော့ Fervent Esports ADC ပါများ ban မှာ ADC ပဲထပ် ban အောင်မလဲတူပါတယ်အဲ့တော့ Baron ကိုကျွန်တော် jungle ရောရှိတယ်ဆိုတော့ APC မဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်မစ်ထုတ်လို့ရည်စစ်ကဘာလို့ဆိုတော့အကယ်၍စစ်ကိုကျွန်တော်တစ်ဖက်ကမစ်ထွက်လိုက်ရဆိုပါဆိုနောက်တစ်ကောင် ATC ဆို dive fat လောက်ကောင်ဘာလို့ဆိုသူတို့ရှေ့မှာ front liner ကောင်ရှိတယ် action နဲ့ baby sitting ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာလူပါတယ်ရောချက်ချင်းဆိုပြီးထွက်လာတာကကျွန်တော်တို့ဒီ action ဖုန်ကြီးရဲ့ signature champion ပေါ့နော် action ထွက်လာပြီအဲ့တော့ဒီ action က ADC ပဲဖြစ်မလားမစ်ပဲဖြစ်သွားမလားဆိုတော့ပြောလို့မရသေးဘူးဆိုပေမဲ့ ADC ဖြစ်ဖို့တော့များမယ်နဲ့တူပါတယ်ဒါပေမဲ့ Fervent Esports ဘက်ကတော့ဒါ Riven သူတို့တွေကတော့လုံးဝကို crown control နဲ့တစ်ဖက်က DRHN ကို control လုပ်ထားခြင်းတဲ့ပုံစံတော့တွေ့နေရသေးရပေါ့နော်အဲ့နောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ support လည်းပြီးသွားပြီဆိုတော့သူတို့ကြံတော့မှာ jungle Ranker တော့ကျွန်တော်ဒီပြောမယ်ဆိုသူတို့ဘက်က assassin အကောင်ထုတ်ထားနေတာမှာလူလူနဲ့ဒီ action တွေပြဿနာတက်သွားနိုင်တယ် Riven နဲ့ Baline နဲ့ Window မဲ့ဆို break ဒီ broken wing စီပါ stun ဒီ win dive တဲ့အနောက်ရှက်မှုတွေ stand နေကြအောင်နောက်တော့ပြတော့ DRHN ဘက်ကထပ်လို့တာကသူတို့အနေနဲ့ဒါ mid lane တော့ပဲကြည့်ဖို့လိုတယ် okay Diana Monfort နဲ့ပြန်ဆွဲဆောင်မယ်နောက်ရှိလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီပွဲ Diana လည်းကျွန်တော်သဘောကျလို့ကျွန်တော်ဒီ Diana တိုးခတ်တဲ့ခါမှာအရင်ဆုံးတော့ battle win dive ရမှာ Reneto နဲ့ Olaf ကရှိသေးဆို Diana အတွက်က safe ဖြစ်မယ်ထင်တယ်ဒါမဲ့လွယ်ပါမလားလို့ Alistair လည်းပါတော့ Alistair လည်းပါနေရဲ့ပြေမှာ bind နေရောပြီးလို့ရှိရင်ဒါ revamp broken win ပြီးလို့ရှိရင်ဒါ stamp တွေရောအများကြီးပါနေတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒီတော်တော်လေးတော့ Diana position ခဲလုံးမတော့ရမယ်ပြေမှာ Diamond ကောင်တွေတော့ကလည်းအန်နေတော့နည်းနည်းတော့များတယ်ဗျဒါ Olaf တာအားလီမှာကောင်းကောင်းလှုပ်ဖြစ်သွားမယ်မကေးတိုင်မေတစ်ခုလောက်ထိလှုပ်ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဆင်ပြေနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့တစ်ဖက်က Fervent Esports ဒါဒီ Olaf level 5မရခင် roaming gang လှုပ်ပြီးတော့ပဲ bind နေ rain နေနဲ့ကောင်းကောင်းအောင်လိုက်နှောက်ထားနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် DRHN တွက်ကတော့အရင်ကြီးရှင်ပြင်မှာမဟုတ်ပြီးတော့သူတို့ဘက်က champion တွေပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Famous Pay ကို recovery ပြန်ယူတဲ့နေရာမှာ lane pushing လုပ်တဲ့နေရာမှာနည်းနည်းလေးတော့ဒါ Fervent Esports တော့နည်းနည်းလေးနှိမ့်နေရလို့ပြောလို့ရတယ်ပြီးတော့ဒီအတိုင်းပဲ Diana တို့ဘာလို့ဆိုတာဒါ Monfort ပဲရှိမယ်ဒါ AP damage ပဲပြီးရကြားမိမယ်လည်းပဲနည်းနည်းတော့ Famous recovery ပြင်ယူတဲ့နေရာမှာတော့ခက်ခဲလေးတော့ရှိနေပါသေးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လက်ရှိအနေနဲ့မှာ DRHN အနေနဲ့ကသူတို့ draft လေးတေချာထုတ်ပြီးသွားပြီ Fervent Esports လည်း draft လုံးဝကောင်းကောင်းလေးထုတ်ထားတယ်ကျွန်တော်တို့မကြခင် game what ဒီ match မှာ in game နဲ့တူတူကျွန်တော်တို့မကြခင်မှာပြန်လာခဲ့ပါဦးမယ်ဗျကဲအဲ့တော့ပဲကျွန်တော်အားလုံးပဲဒါ DRHN versus Fervent Esports ပွဲစဉ်လေးကတော့အကုန်လုံးရှေ့ကိုကြားလို့လာခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်မြန်မာ team အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပွဲမှာအကောင်းဆုံးရှင်ပြိုင်နိုင်မလားဆိုတော့ကြည့်ရှုရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်စပြီးတော့ပဲ DRHN နဲ့ဒါ Fervent Esports play strategy စတင်နေပြီဂျန်ကဲမှာနည်းနည်းလေးအုပ်စိုးမှုတွေရှိတယ်ပေါ့နော်တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော် Alistair buff တွေတာတဲပြီး invade ထားတယ် invade တဲ့အနေထားမှာပြင်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့ Fervent Esports ဘက်ကဒါစတင်လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီ DRHN သူတို့ buff က power ဆိုတော့သဘောပေါက်တင်နေပြီဘာရောက်ပြီး check in တွေဘာညာလုပ်တင်နေဆိုတဲ့အနေထားမှာတစ်ဖက်ကလည်း Zack ဒါကျွန်တော်တို့သူရဲ့ဒီ vision ဘာညာရှင်းတာအကုန်လုံးတေချာယူပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီ objective ကတော့ကျွန်တော် rebuff ကကျွန်တော် Fervent Esports စတင်လာတော့ဗျာကဲ Fervent Esports အနေနဲ့ကောင်းဆုံးတော့စပြီးတော့လှုပ်ဆောင်နေပြီပေါ့နော်ပုံကြီးအနေနဲ့ကလည်းဒါမစ်မာတော့နည်းနည်းနေရာထိုင်ရခတ်နေတယ်ဒီက armor penetration နဲ့ဒါ Zack ရဲ့ shuriken တွေကြောင့်မသူနည်းနည်းလေးတော့နေရာထိုင်ရခတ်နေသေးတယ် Olaf ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့နဲ့လုံးဝကိုတစ်ဖက်ချန်ခဲ့တဲ့မှာသူ့ရဲ့ bad တွေဝင်စားနေရ realize ဖြစ်တဲ့ပုံတော့မပေါ်ဘူး Olaf ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒါသူ blue bug ကိုတော့အရင်တော့ထိတ်ကန်တော့လောက်အောင်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါ world vision control ကိုတော့လုံးဝ Fervent Esports အနေနဲ့ပေါ်ချန်ခဲ့တဲ့ရှောက်မှာတောက်လျှောက်ယူထားပြီးတော့ပဲအပြောက်ပုံစံနဲ့ fan နေသေးရပြပြီးတော့ Gobzu အနေနဲ့ကလည်းဒါတစ်ဖက်ချန်ခဲ့တဲ့ဒီဝင်ပြီးစားမယ်ဆို Morgana နဲ့ Alistair ကိုပါနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အားလီမှာတော့အရင်တော့အန်ရများနေသေးရဗျဟ
ထောက်ပြီးဂျာမလည်းဖုန်းကြီးနေနဲ့ဖြဲနေကြမှာ quick ကချက်ချင်းဆိုပဲ roaming rotation နဲ့ရောက်လာခဲ့ပြီးကဲတစ်ချက်ပဲ Petrol Silvery Squad နဲ့ပဲဒါသေဆုံးသွားတယ်ဖုန်းကြီးဗျဖုန်းကြီးနဲ့ downwise ဆိုတော့ DRHN ကျော် Dragon Lane ကိုကြည့်ရမယ် Dragon Lane မှာကတော့ impel နဲ့ကျော်တွေ့တော့ဝိုက်ကြောတာမှန်မယ်လေတစ်ဖက်မှာလည်း action queue စိုက်ပြီးဆော့ရမယ်ဗျဘာလို့ဒီမှာ objective တွေတခုရှိတယ်ရောက်အောင်ယူနေကျွန်တော်လက်ရှိမှာ flash နဲ့နောက်ပြန်ဆုတ်တယ် by nature မိတာကကျွန်တော် Reckless နောက်တော့ပြန်ဆုတ်တင်နေပြီเนาะ DRHN တစ်ဖက်က Fervent Esports ရဲ့ aggressive ဒါပတ်တဲ့တိတိလေးလေးလိုက်ဆိုင်အောင်ခံနေရဗျFervent Esports အနေနဲ့လည်းအကောင်းဆုံးပဲဒါစလာတွေရပဲသူတို့အနေနဲ့ infrared rubber invader လေးအောင်မြင်သွားတယ်သူတို့ဘက်ကဒါ buff ကတခုမှတော့မထိပါသေးဘူးဆိုရင်နေထားမှာတော့ jungle ချင်းရှင်လိုက်လို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းလေးတော့ Corpus ထက်သူ experience အရာကောဒါသွားပြီးတော့တာနေမှာပေါ့နော်သူ့ရဲ့ပေါ်ချန်ကတခုလုံးဘာမှမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ Corpus နည်းနည်းတော့ဒါ fan space နေရာမှာကြောင်ပြောက်သွားအောင်မယ်အဲ့တော့မှတော့ဒါကိုစီမင်းနေရလဲမင်းမှာတော့ဖုန်းကြီးတော့တောက်လျှောက်တော့ဖျဲနေ damage တော့တည်ပြီးတော့ပေးနေသေးရဲ့ပဲ Shuriken မှာထပ်ပြီးဝင်လာပြီဆိုရင်တော့မှာတော့ dark match တစ်ချက်အပေါက်မှာတော့ဒါလုံးဝပဲဒါ second black ကတော့မင်းမှာတော့ယူဆောင်သွားပြီဗျကိုစီကသူရသွားမှာပဲဘာလို့သူ့မှာကျွန်တော် ultimate skill ပွင့်ပါ level 5တော့ကန်ကောင်းတယ်လို့ပြောမယ် wave position နော်ဒီဘက်မှာလည်း quick clan တွေ့နေတဲ့တစ်ချက်ကောက်ထားတဲ့ Gosu နောက်ပြန်ဆုတ်တင်နေပြီဂျာမလေးကိုစီသူ့အနေနဲ့ကဘာမှတော့ရှိမှာမဟုတ်ဘူး Razor Shuriken တစ်ချက်ပဲပြစ်လို့ရမယ် Gosu အနေနဲ့ကသွေးတစ်ခွက်လောက်နေနေ shot ခံထားပြီဗျ Dragon Lane နေထားပါလေကျွန်တော်တို့ဘောနော်ဒါတက်ဇလန်ဒီနေနဲ့ကသူ့ရဲ့ဒီဘောကနာကျွန်တော်မန်နာရမ်းမရှိတော့ဘူးဆိုခဏနောက်ပြန်ဆုပ်ပြီးနေနေ form မယ်ဒီကဒီ wave ကိုရှင်းပြီးပါရင်ဗတ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါ region ပေါ်ကြပြန်လုပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဖတ်တဲ့တစ်ခုဖြစ်တဲ့ objective battle mounted drake and rift herrick အဲ့ battle လေးခဏစောင့်ကြည့်ဦးမယ်လို့မြင်နေအခုဆိုတော့ river မှာကျွန်တော် vision တွေက DRHN ပိုင်ဆိုင်နေလို့မယ်ဗျကဲ what vision control ကတော့တစ်ဖက်ကအပေါ်ယူတယ်လို့ပြောတစ်ဖက်ကလည်းအောက်ကိုတော့ what vision control အပြည့်တော့ယူနေတာတော့တွေ့ရတယ်3မိနစ်တိုင်ပဲတစ်ခုရောက်လာပြီမကြခင်မှာလည်း mounted drake နဲ့ rift ကတော့စတင်ပြီးထွက်လို့လာတော့မယ်ဗျအဲ့တော့ဒီချိန်မှာပွင့်လင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ 1k လောက်တော့ Fervent Esports အနေနဲ့ကတော့ဥဆောင်ထားစေပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမှာအားဒီဖက်တယ်မှာ Fervent Esports ဘက်က damage output အရင်များမဲ့တစ်ချက်ကိုတော့တော်တော်လေးတော့ဒါ DRHN ခဲလုံးမတော့ရမှာဒီက Infinite ရဲ့ Fade Indicate တွေနောက်မှာပါလာနိုင်တာကတော့ Dynasty ရဲ့ Bind နေနောက်ကနေ Azuri ရဲ့ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးပါလာနိုင်တဲ့ Broken Wing တွေ Play of the Ace တွေရှိနေဦးမယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးတော့ DRHN ခဲလုံးအောင်မဲ့အနေထားမှာတော့ရှိနေသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့တစ်ချက်ကြည်နူးစရာကောင်းတာကတော့ဒါ Dragon Lane လေးကတစ်ချက်တော့သွားပြီးတော့အဆင်ပြေနေရပေါ့နော်တော့ Action တာကောင်းကောင်းပြစ်ခွင့်ရခဲ့မယ် Free Hit တွေရခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဆင်ပြေနိုင်ပါသေးရဲ့ကြည်နူးတွေတော့ပါလာပဲဟမ် My favorite 14ဆိုစကားကြီးပါတက်နေပါကောင်းလေးရဲ့ဟုတ်တော့ကောင်းပြီအေးဘောကောင်မလေးရပြီဆိုတော့ပေါ့ကဲကျွန်တော်ပွဲလေးပြန်ကြည့်မယ်ဆို Bro Lane ကချင်းသိမ့်မကောင်းလို့မြောင်နေတဲ့ဂျားမှာလည်း quick ဂျာ Riboku ရောက်စားသုံးချင်တယ် Azuri နဲ့ကောပြန်တော့ထောင်းကန်နေရပြဒုံမီလေးဆိုတာပွဲ Riboku နေနဲ့ချင်းသိမ့်တော့မကောင်းမယ် Azuri သွေးရဲနဲ့ရအောင်ယူချင်းသိဒါပေမဲ့ 2v1 အနေတာမှာအစင်မပြေဘူးများစွာနဲ့ပဲ Bro Lane ကကြာရှုံးသွားခဲ့ရပြ DRHN နေကသူ objective trading ဘ Bro Lane ကိုပေးဆက်လိုက်ရပြကဲ Bro Lane ကတော့ပေးဆက်လိုက်ရတယ်တူပဲ objective ကတော့ရတော့ရပါပြီဒါပေမဲ့သူတို့အနေနဲ့ Bro Lane ကိုသွားပြီးတော့ဒါ defend မှုတော့လိုအပ်နေဦးမယ်ဗျာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီ Brown Lane ကို Fervent Esports အနေနဲ့ဒါ pushing လုပ်လို့ second tower လောက်ထိရအောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်လေး network different ဖြစ်သွားနိုင်တယ်အခုချိန်မှာတော့ network က 2k လောက်ထိ different ဖြစ်နေရဆိုတော့ Fervent Esports ကဒါ Dragon Objective ကို take care မလုပ်ဘဲနဲ့သူတို့အနေနဲ့ဒါ Tower ကိုပဲ pushing လုပ်ပြီးတော့ဆိုင်ရင်နဲ့ပုံစံပဲ 3v1 နေထားမှာတော့ဒီမီချောင်းလေးအနေနဲ့ကလည်းဘလို့မှတော့ဝင်လာလို့ရမှာမဟုတ်မင်းမှာတော့ဒါ DRHN နည်းနည်းတော့ pressure ပေးရင်းနေဆိုမှ rift မပါဘဲနဲ့ပဲ Fervent Esports Brown Lane ရဲ့ first tower ကို UI နဲ့ Azuri နဲ့ Black Cleaver ပါထပ်ပြီးတော့ပါလာပါသေးတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော် Fervent Esports ဘက်က rift ရှိတယ်သူတို့ဒီ rift ကိုမချပဲ Bro Lane terror ရသွားမှန်တယ်အဲ့တော့ဘာလို့ရဆိုတော့နောက်ထပ် pattern တစ်ခုမစခင်မှာသူနောက်ထပ် terror တစ်ခု pressure ထပ်ပေးလို့ရတယ်အခုသူတို့ဖုန်းကြီးကိုသွားပေးမလားဖုန်းကြီးနဲ့ family space ပျောက်ချင်တာရတယ်အဆင်ပြေဘာလို့ကိုစီမ double ရှိရဲ့အတွက်ကတော့ဒီဖုန်းကြီးရအောင်ဖျောက်လို့ရတယ်ဖုန်းကြီးသူမ set ancient ကျော် second item ထဲသိနေနေတယ်မှာ Azuri broken wing ဘိုင်းနဲ့အကုန် wide ပေးရလေးပေါ်မြောက်တက်သွား reckless light ကတော့ down သွားခဲ့ရတယ်ဒါတွေမကောင်း DRHN ဘက်ကအကုန်ရောက်နေပြီးဒီ rift ကိုရောက်ကားမယ်ဒါပေမဲ့ quick ကနောက်ကနေပြေးပြီးနှိုက်ချင်တာလူလူနေနဲ့ anyway များတဲ့ရှိတယ် Thomas နဲ့ Shadow မှာ Quaid တပါရ Terran UV ပြန်ချချင်သေးတာပြေးဝေတိုက်တာအဲ့မှာ Alice ပြန်ကြည့်တယ် Red Rocket White Grove တန်းပွင့်သွား DRHN နောက်ပြန်ဆုံးနေရပြန် Safe Play Riboku ခုမှရောက်လာတဲ့အနေတာတစ်ခုမှဆိုရင်တော့ Fast Terran ပေးလိုက်ရပြီ Annie တက်ရှိတာဖုံးကြည့် Annie ရှိရဗျကဲဖုံး Annie တော်တော်များနေရင်းနေပဲနောက် 4K ဆိုတဲ့ Vantage တစ်ခုတော့ Fervent Esports ဘက်ခွင့်ပြုနေရရင်းနေပဲဒီချိန်မှာတော့ DRHN နည်းနည်းလေးတော့ changes လေးလုပ်ဖို့တော့လိုအပ်နေပြီပေါ့နော်သူတို့အနေနဲ့ဒါဖုံးကြီးကိုပြန်ပြီးတော့ fan base ယူခိုင်းတာတယ်ဒါ Dragon Lane သွားပြီးတော့ပဲဒါပေမဲ့သူ့အနေနဲ့ကတော့ပွင့်လင်းပြီးကိုစီရော grand ဖို့နည်းနည်းလေးခတ်နေသေးရဲ့ဗျာအဓိက item different နည်းနည်းဖြစ်နေသလိုမျိုးပဲအားလေးမှာသူ့အနေနဲ့နှစ်ခါလောက်ဒါ champion ခေးလေးပေးထားတာဆိုတော့လည်းပဲ network အနေထားနဲ့နှိမ့်နေတယ်ပြီးတော့သူဗတယ်ကိုမ join တဲ့ impact ကတော်တော်များနေရပြောရမယ်အဓိကဒီလိုမျိုးဗတယ် ultimate ပါတဲ့ champion တယောက်အနေနဲ့ဗတယ်ကိုမ join တဲ့အခါမျိုးမှာ team အနေနဲ့ရန်တိတာလေအဲ့တော့ကိုပြောခဲ့သလိုမျိုးပဲဒီဘော်ဂါနာ early game ဒါအလုပ်ဖြစ်တဲ့နေရာကနေစပြီးတော့ပဲ Fervent Esports နဲ့ family space တွေ family space တွေပိတ်ဖို့ကြိုးစားနေပြီ tower ကို control လုပ်ပြီးတော့ပဲ lane control တွေစလုပ်ဖို့ကြိုးစားနေရင်လည်း second objective ကနောက်ထပ်2မိနစ်လောက်နေတော့ထပ်ပေါ်လာတော့မယ်ဗျ
ဒီချိန်မှာ Gosu ရဲ့ကျွန်တော် impact ကတော်တော်ကျနေပြောမယ်ဘာလို့ favorite esport အစောကြီးကဒီ jungle ကို control လုပ်ထားတာ jungle ကျွန်တော် objective တိုင်းယူတိုင်းဆိုတော့သူ့အနေနဲ့နည်းနည်း farming လူနေရအဲ့လူနေရတဲ့အချိန်မှာ farmer ရဲ့ side lane ကအလုတ်လုတ်ပြီးလှုပ်ရှားနေအလုတ်လုတ်လိုက်တုတ်လိုက်နေပဲဒါ like ganging တွေလုပ်တယ် lane face pushing လုပ်တယ်အခုဆိုကျွန်တော် terrain နှလုံးပိုင်ဆိုင်သွားပြီနောက်ကကျွန်တော်9000ကျော်กว่า9000ကျော်กว่าလေဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော် item တစ်ချောင်းစာလောက် item တစ်ချောင်းစာလောက်တော်တော်များများညီမျှတယ်ကဲစာပြွေးအပေါ်မှာ legend revolt သွားပြီကျွန်တော်အဲ့ဒီကြောင်ကတော့လုံးဝ4ယောက်ချားမှာတော့ဒီဆုံးသွားခဲ့ရပြီဗျာ sorry တက်နိုင်တော့ပဲနေပဲဒီဆုံးသွားခဲ့ရပြီဗောနော်ဒီချိန်မှာတော့အကုန်လုံးပြေးပြီးတော့ဝင်နေတယ်ဆိုမှအရင်တော့တွေ့မှာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့အကုန်လုံးတောင်းချင်နေဆိုမှ Ragnarok ကတော့ play တော့ပြီးတော့ပေးလိုက်ရပြီဗျာဒါကတော့လုံးဝဒီက Asian တော့ကတော့ဟိုပျော်ဖို့မကောင်းပဲပြောရမယ်ဗျာဒီကတစ်ခုလေးပဲသူတို့ဘာမှလုပ်လို့မရသေးဘူးလေ Direct defense ကျင်စော logi အော်ပြီးတော့ပဲဒါ first direct ပါsorry Ragnarok ကတိတ်ပြီးပေးနေရတယ်ဒီချိန်မှာ River Root နေသေးရဗျာအကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့မဲဖြတ်ပြီးဆိုရင်နောက်မှာတော့နောက်ထပ် champion K တကောင်မှာ Power Esports ပိုင်းဆိုင်သွားတဲ့ Second Tower တွေကိုတည်ပြီးတော့ချိုးနေတာအဲ့တော့သူတို့နဲ့ဘယ်သူမှတော့ cam လုပ်ချင်ဘူးဆိုပေမဲ့လည်းပဲနည်းနည်းလေး DRHN မှာကပြန်ပြီးတော့ချင်းနေလုပ်နေပါသေးတယ်ကျွန်တော်ခုန Ragnarok ဖွင့်လိုက်တဲ့ဟာကိုသေချာသိသွားကမှာ Favorite Esports တို့လောကကိုကျွန်တော်မဆောင်ဆိုင်ဘူးတန်းဝင် dive တန်းဝင်ထိနေအဆင်ပြေတယ်ဗျကဲ Azuri ရဲ့ဒီ Broken Wings ကလည်းလုံးဖြစ်နေတယ် Favorite Esports ကလုံးဝ4ယောက် gang game တွေလုံးတဲ့အခါမှာဒီကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တိုင်းပဲ Renner Chong ဘလို့မှ farming space ရှာလို့မရဘူးဘလို့မှလိမ့်မတက်နေလို့မရဘူးအခုဆိုအားလုံးမြင်တွေ့တာပဲကျွန်တော်တို့ဒါ second terrain ပေးလိုက်ရပြီ first terrain မှာထပ်ပြီးယူတိုင်းဆိုဒီချိန်မှာနောက်ထပ် objective budget တစ်ခုမှာ DRHN ဘက်က budget တစ်ခု download fallback လုပ်မယ်ဆိုရင်အဆင်မပြေနိုင်ဘူးများစွာရှိတယ် terrain မရှိဘူးအကောက်ကွယ်မရှိဘူး vision လေးလက်ရှိနောက်ကျနေတယ် farmer esport ဘက်ကသူ rotation လုပ်လိုက်အကုန်မြင်နေရတယ်ဆိုတော့အရင် view ဆက်ပြီးဆော့ရမယ် objective trade မလား DRHN သူတို့ဘာလုပ်မလဲသူ decision တစ်ခုဒီမှာစချရတော့မှာဗျာကဲဒီချိန်မှာတော့ quick အနေနဲ့ကလည်းထပ်ပြီးတော့ပဲ solar 6လေးပါလာပြီဆိုတော့ quick ရဲ့ damage output ကတော်တော်များလာတော့မှာဗျာ ocean trade ကလည်း live fit နေနေထားမှာနှစ်သိန်းလုံးအနေနဲ့တော့ဒီ ocean trade ကိုပေးခြင်းတဲ့ပုံစံတော့မပေါ်ဘူးအမှ quick ကတော့ပြေးပြီးတော့ခုတ်ထားဆဲပဲအောက်မှာ battery စီဆိုဖြစ်နေပြီဆိုတော့ Ragnarok ဖွင့်ပြီးအကုန်လုံးရိုက်ခွဲဖို့ကြိုးစားနေတယောက်ကတော့အစင်းတော့မပြေသေးဘူးဘလိုင်းမှာလည်းလူလူနဲ့ control လေးလောက်ခံလိုက်ရပြီဆိုရင်ဒီမှာ Ragnarok တကောင်တော့ရတယ်ဒီဒါပေမဲ့ तू control ကြိုးစားနေ in base ဆိုရင်တော့အစင်းတော့မပြေရင်းနေပဲဒီဘက်ကတိုင်တော့ဒီအကုန်လုံး 1 aim ပြီဗျ more for ထပ်ပြီးထွက်လာနေရင်းနေပဲ DRHN တကယ်ကြီးတော့လုံးပြနေပြီနောက်ဆုံးမှာတော့3 man လောက်တော့ take down တော့လုံးလိုက်နိုင်ရင်းနေပဲ DRHN တကယ်ကောင်းတဲ့ performance တွေတော့ပြသနေရဆိုပေမဲ့အပေါ်လမ်းမှာ Azuri နဲ့တကတိုးလေးခိုးပြီးတော့ lane တွေကို pushing လုပ်ဖို့တော့ကြိုးစားနေပါသေးတယ် okay ဘာပဲ lane face ကို pushing လုပ်တာ goal play တခုရမှန်ပေမဲ့လေဒီမှာတော့ objective ကတော့ကျွန်တော်ရရှိသွားမှာ DRHN ပဲဗျ Ocean Drake Mountain Drake နှစ်ခုရတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တစ်ဖက်မှာ team fight ဆိုင်သွား DRHN ဘက်က blind တော့တော်မှန်သွားလို့ပြောရမယ်ဘာတက်ခွဲပေးလိုက်တယ်ဒီက Reboot Q အနေနဲ့ခုနသူ့ကိုလာရောက်ပြီးတော့ဒါကန်ထားတဲ့ဒီအညိုးတွေကိုအကုန်လုံးပေါင်းဆက်ပြီးပတဲတစ်ခုဆိုင်လဲမှန်သွားဖြစ်ပတဲမှာလဲ Farmer Esports ဘက်ကလူမစုံတဲ့အနေတစ်ခုတွေ့ရမယ်ဆိုတော့အဲ့တကွက်မှာကျွန်တော် DRHN ရောက်အောင်ငိုက်ဖမ်းပြီးဆော့သွားတယ်အခုဆို referral budget တစ်ခုရှိမယ်ကျွန်တော် summoner spare ကလည်းကူတော့လင်နေရရှိမယ်ဒါပေမဲ့ ultimate skill ခဏစောင့်မယ်နေတာဆိုတော့ DRHN ဘက်က team fight ဆိုင်မှုတော့ကခဏစောင့်ကြမယ်အခုဆိုကျွန်တော်ဒီ action သူ့အနေနဲ့ကထည့်တာ 8 shot နိုင်တယ်ဗျကဲဖုန်းကြီးအနေနဲ့ရတယ်ဒီချိန်မှာတော့သူ reflector လေးတွားပြီးတော့ကြိုးစားနေတဲ့ပုံစံမှာတော့ရှိတယ်နှစ်သိန်းလုံးအနေနဲ့ item different က 5k လောက်ပဲပြန်ရှိတော့တာဆိုတော့ဒါ DRHN ပြန်ပြီးတော့ဒီချိန်မှာခံပတ်လိုက်လာနိုင်တာလေးတစ်ခုကတော့မစိုးဝဲပြောရမယ်အဲ့နောက်မှာတော့ review ခုအနေနဲ့လည်းခုနကဗတဲ့ initiative နေရာလေးမှာတော့တော်တော်ကောင်းသွားတယ်ဗျ work control lane control တော့ DRHN ပြန်ယူဖို့တော့ကြိုးစားနေဆိုပေမဲ့ဒါအရင်ကြီးတော့လွယ်ကူနေအနေထားတော့မဟုတ် item လေးချက်ကြည့်ပါဦးဒါနှစ်သိန်းလုံးနဲ့ item ထွက်လာပြီဆိုပေမဲ့ဒီဘက်ကဒါ Ashamini နဲ့သူ့အနေနဲ့ BRK နဲ့တူပဲထပ်ပြီးတော့ပါလာတာ A-shot night ဆိုတော့ဗတဲ့မှာအဖမ်းမခံရအောင်တော့တော်တော်လေးတော့သူ့ကိုယ်တော့ defense ထားသေးရဲ့ဗျအဲ့တော့ဒီဘက်က Morgana နဲ့ Ludan Echo ပြေသူထပ်သွားကျင်နေတာ Marilino Micon ဒါ off လေးတော့တွားထားသေးရဲ့ဆိုတော့အစင်တော့ပြင်နေသေးပါပဲဒီက quick item တော်တော်လေးများနေပြောရမယ်314နောက်8500နဲ့တူပဲ304 solar လေးချပလေးနဲ့တော့ဒါဗတဲ့ထဲမှာတော့သူ့ရဲ့ဒါကုတ်ချက်တွေတော်တော်တော့နာကျင်နေသေးရဲ့ဗျ okay အော်တော်မြန်နော်လိုက်တာဟေးဘာလို့ကျွန်တော်ဒီ24 solar recharge play တွေကတော်တော်နာကျင်နေပြီcritical သူ့ရဲ့ဒီ gang game တွေကလည်းအားလိဖရမ်းတာလေဆိုတော့ဒီချိန်မှာကျွန်တော် Gosu အနေနဲ့ကသူ့အနေနဲ့ဘလို့မှသူ့တန်ဖို့မမိနိုင်သေးဘူး။ဘာလဲ dive မှန်တယ်ကျွန်တော် Gosu နဲ့ Reboku နှစ်ကောင် dive ခုနလိုပဲပတ်မှန်သွားနိုင်တယ်။ဒီချိန်မှာအရင် fat ဖြစ်နေတဲ့တစ်ဖက်က team ကို queue ဆိုင်ပြီးဆော့မှကြမယ်တိုးချင်တယ်တိုးလို့မရဘူးဆိုတော့သိရမယ်။အမှဆိုဒီ DND Morgana ကျွန်တော်ဒါ blue web ကိုရောက်ကြော်ချင်သေးရဲ့ဒါမရဘူးပြဘက်ကချက်ချင်းဆိုရောက်လာခဲ့ပြီ inbuild သူတေချာကြည့်နေသေးပဲပေါ့နော်ကျွန်တော် Sulao Power You Happiness ကျွန်တော်တွန်းထုတ်လို့ရပြီမယ်လေဒါတစ်ဖက်ကလည်း DRHN သဘောပေါက်တယ်ခက်ဝေးတော့နောက်ဆုတ်တယ်ဘာလို့ဆိုအပေါ်မှာလဲဒါ rift ကိုချလိုက်ပြီးဆိုဒီ mega terror ရောက် favorite esport pressure ပေးချက်ဆိုတော့ကြောက်ဖို့တော့ကောင်းတယ်ဗျာကဲ mega terror 3လောက်ရလိုက်တော့မစိုးဘူးဆိုရင်ဒီတက်မှာအော် goal play ကနည်းနည်းလေးတော့လိုသွားသေးရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့93
yes ဒါပေမဲ့ဒီ data တစ်ခုမှာ Fervent Esports အနေနဲ့သူတို့ဒီလေးကိုတောက်လျှောက် control လေးလုပ်ဖို့ကြိုးစားနေရင်းနဲ့ပဲ DRHN တော့ fan base ပေးဖို့ကြိုးစားနေတယ် DRHN သူတို့ lane control လေးကြည့်နေရတယ်တစ်ဖက်မှာလည်း battle ဖြစ်မှာကိုစောင့်ကြည့်နေရနေတာဆိုအောက်က action နဲ့နည်းနည်းတော့ anti တော့များနေဗျ Diana နည်းနည်းကြုံသွားပြီဆိုရင်ဒီမှာဟာဘက်နဲ့ပြေးပြီးတော့ဖမ်းထားတယ်ပဲကိုယ့်ရဲ့ coach ကနားရဲဆိုပေမဲ့ flash ရှိနေသေးရဆိုရင်ဒီထားမှာဒါဘာမှတော့ဆက်ပြီးတော့မဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုစီရဲ့ Living Shadow Shuriken တွေကလည်းတော်တော်လေးနာကျင်နေရင်းနဲ့ဒီဘက်က dominate တော့ပြီးသွားခဲ့ပြီဗျဘောဆူနေတဲ့ကဒါ Stereo Cage ကသူ့အနေနဲ့တော်သွားတင်နေပြီလောက်တော့ကြာနေပြောမယ်ဂျန်ကန်ကောင် network ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်9800နဲ့9800တော်တော်ကွာတယ်ပြောမယ်ဗျဘာလို့ဆိုအာလီကရဲ့ဒီ ranker ရဲ့ဒီလောက်ဆောင်ပုံကသူ့က fans auto fan ကျော်အဆင်ပြေနေတယ်ပေါ့နော်ကျော် fan main space လည်းရတယ်ကျော် champion key လည်းရဆိုသူတို့ကအဆင်ပြေတယ်တော့ဒီချိန်မှာကျော်အနေထားကျော်ရွှေဖားနဲ့ငွေဖလောက်ခံနေပြီ AC ဆော့ကစားရုံပဲဘာလို့9800သူတော်တော် fan အောင်ဒါပေမဲ့ God Su သူပြန်ပြီးရသွားနိုင်တဲ့တခုကတစ်ဖက်က team fight မှာသူ dive ပြီးတေချာရိုက်ဖို့ position တခုရသွားမယ်ဆိုရင် DRHN ဘက်ကပြန်ကမ်းဖို့ chance ကရှိရအခုဆိုကျော်လုံးဝ mega lane ကို pressure ပေးနေပြီကျော်အပေါ် mega lane ကျိုးသွားပြီဆိုတာဒါသူ sub DRHN lane face pressure ပြီးသွားမှာ Fervent Esports ဘက်ကလည်းအဲ့ကြောင့်တေချာတီးအတွက်ကတော့လုံးဝ bro lane မပေးဘူးအဲ့နေရာမှာတောက်လျှောက်ဝေးလေကိုလုံနေရဗျာကဲအဲ့နောက်မှာတော့ဒါ Gobzu အနေနဲ့လည်းသူ Stargate သွားဖို့ကြိုးစားနေသေးရပေါ့နော်ဒီချိန်မှာ ultimate တော့ပြေးထောက်ထားရင်းနေပဲ quick ကိုတော့ဒါချင်းချောက်လိုက်သေးရဆိုပေမဲ့ဘာမှတော့မဖြစ်သေးဘူးဗျအဲ့တော့နှစ်တင်းလုံးကတော်တော်လေးငြိမ်သက်နေရပေါ့နော်အော်ချက်ထွက်လာဖို့ကလည်း16စက္ကန့်ပဲလိုရတယ်အမားမလုံးမိရတော့နှစ်တင်းလုံးတော့ကောင်းလိမ့်မယ်ဆိုပေမဲ့ဒီချိန်မှာအမားလုံးမိရတင်ရတော့ Baron Shaw ပြရဖို့များ Revoke တော်တော်နာတယ်ဗျဒီဘက်က Azuri ရဲ့ damage output ဒီချိန်မှာကြောက်ဖို့တော့ကောင်းနေပါပြီကြောက်ဖို့ကောင်းနေမကောင်းသူတို့ကလောကကျော် Raven ကတော့ဒီသူ့အနေနဲ့ mega မရအိမ်ပြန်မလာနဲ့ဆိုအတင်းကချိန်ထားတာမသိနော်တော့အပေါ်မှာခေါင်းမခေါင်းဟုတ်ပါ AC ပဲအဲ့တော့မခွာတော့လေ Revoku ကလည်းသူ့လင်းကိုတော့ freeze နေရတယ်ခုဆို quick ကတယောက်တည်း AC ပဲကျော်ငကား AC တတ်မယ်တသားရပဲ trade ကိုရမယ် objective ရောက်ဒီခါ Fervent Esports ရောက်စားသုံးတာပဲ Terran ပိုင်းရဲ့ဆိုင်ရာကသူ team fight teammate တွေကနည်းနည်း pushing လုပ် pressure ပေးနေတယ် Terran လေးလုံးရရှိသွားပြီ second Terran တွေကတော့ကျော် minute Dragon Lane ကျန်သေးရဗျကဲအဲ့တော့ second tower တွေယူဖို့မလွယ်သူခွင့်အနေနဲ့ထပ်ပြီးပါလာ Blood Tester ဗျတော်တော်ကြောက်ဖို့ကောင်းလာပြီပေါ့နော် item တွေက Azuri ကိုရိုင်းကလည်း Solar Chaplet ပါလာတဲ့အနေထားဆိုတော့ Solar Chaplet ကိုတက်တက်နဲ့ဆိုတော့ damage output ကျန်းတဲ့ပြည်မှာဒါ Light Steal ကလည်းပါလာအောင်မယ် Blood Tester ပါလာ Blood Tester ပါထပ်ပြီးပါလာပြီဆိုတော့ Physical Van ကပါလာအောင်မယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးတော့ DRHN နဲ့ခဲလုံးမှတော့ရတော့မယ်ဗျဒါ network လေးကလည်းတော်တော် different ဖြစ်နေတဲ့အနေထားမှာအပေါ်မှာတော့ fan တော့ဖမ်းနေပါသေးတယ်ကဲဖမ်းနိုင်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်တော့ Great ကတော့သူချက်ချင်းရောက်လာတယ်အခုချက်မှာကျွန်တော် DRHN ဘက်ကကျွန်တော် Annie Hill တခုတော့လိုအပ်နေတယ်အရေးကြီးနေပြီဘာလို့ဆိုဒီကောင်လည်းတော့ထိန်းလို့မရဘူးသူပြော Great တစ်ချက်ကြိုက်တာနဲ့ပို့ဆိုတော့တစ်ချက်ပြန်ပြီးဇက်လိုက်ကြိုက်တာ Solo Charge Speed တော့နားရဗျအနောက်မှာလည်း Red တော့ down သွား Friend နဲ့တကောင် down လိုက်ချင်မှာ all left ကြောင်း Wide Road Team တေချာလိုက်ကြိုက်တယ် all left position ကောင်းလိုက်နေမှာကျွန်တော်တစ်ဖက်မော်ကလာပြေးနေရဗျ Steady Edge ကောင်းလိုက်တဲ့ Pepper Size 2 မဲ့ကိုထိန်းလိုက်မှာ Red Side ကနောက်မှာကျွန်တော် Cozy တေချာထိန်းလိုက် Steady Edge မှာ Living Shuriken တပါရအကုန်သုံးတာဗျာကောဆူတေချာလိုက်ထောင်းတာမယ်လေကောဆူ position တခုကောင်းလိုက်တဲ့အနေထားမှာတစ်ဖက်က Fervent Esports က၄ယောက်ကြာသွားပြီနောက်ဆုံးကျန်တာ Z တကောင်အဲ့တော့ overflowing နဲ့တဲကိုကြောတာ first time အကုန်ယူလို့ရပြီကျွန်တော် Z ကောင် battle try မမတော့ပြန်ပြေးပြီဗျာကောဆူနေတဲ့ကသူ့နေတဲ့ position တခုဒီလူလူရဲ့ wide road တင်လိုက်တခုမှန်သွားလို့ပြောမယ်ကောဆူသူထောင်းတဲ့တစ်ချက်က Morgana စပယ်သုံးခွင့်မရလို့ဘယ်နဲ့ပြေးနေရတာတွေ့ရမယ်ဗျာကဲအဲ့တော့ဒါ crowd control တွေများတဲ့ကြားထဲမှာဒီဘက်က Gobzu ရဲ့ Ragnar တခုကတော့ကောင်းကောင်းလှုပ်ဖြစ်သွားနေပဲနောက်ဝက်ဒီပြန်ပြီးတော့တိုက်လာခဲ့ပြီနောက် 4K ပဲကြံတော့တယ်ဆိုတော့တိတ်ခဲလို့အဓိကအကြောင်းရတော့သူတို့အနေနဲ့ဒါ Mountain Drain နဲ့တူပဲ Ocean Drain ရတာဆို Physical Van ကတက်နေသေးတယ်ဒီချိန်မှာ Gobzu တော့ကတော့ဒါဒီ Drake ကတော့ရွှေပဲလို့ပြောလို့အောင်ရနေပြီအဲ့တော့အဲ့ခြေနေတစ်ခုမှာတော့တော်တော်လေး Fervent Esports နဲ့ပြန်ပြီးခဲလို့ကတော့မယ်နေတာသူတို့နဲ့ lane နေကွာနေတာတည်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဝက်တွေကိုကြည့်လိုက်ပါဦးနောက်ခုနကျွန်တော်ပြောတာ1000ပဲရှိသေးတယ်2000ကျော်ပဲကွာရဲ့ကောင်ဘာဖြစ်သွားအုံနဲ့ဆောင်တက်တာဒါ DRH ကသူတေချာ trade တေချာသူတို့ strategy တေချာချလိုက်တာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့သဘောပေါက်ပါပြီ Olaf ကလုံးဝအထောင်ဆော့မယ်အဲ့တော့ Fervent Esports ကသူတို့ backline ကသူတေချာလိုက်ထိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာ Quick နဲ့ဒီ Cozy ပြောမယ်ဆို Zack နဲ့ Rank ကအနောက်ကလူကိုရအောင်ကြည့်တော့မှာဟုတ်တယ်ဗျအဲ့တော့အဲ့ချင်းနေထားမှာတော့ဖုန်ကြီးကိုယ်တိုင်ကလည်း crystalline reflector ကိုအဲ့နောက်မှာဒါ depth ကောပါလာပြီဆိုတော့သူပေးတဲ့ moon for damage output ကလည်းတော်တော်လေးများနေပြောလို့ရတယ် quick အနေနဲ့သူ item ထည့်တာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာ defense item တခုမှမရှိဘူးအဲ့တော့ defense နည်းနည်းလေးမပါတဲ့ item တွေကြီးပဲဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဒါတော်တော်လေးပျော့နေတယ်လို့ပြောလို့ရ damage output ကများတယ်မှန်တယ်ဒါပေမဲ့သူကိုယ်တိုင် controlling လောက်ခံရရင် crowd control တွေမိသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ကပေးနေတဲ့ Ragnar ဒါလူရဲ့ one grow နဲ့တူပဲထွက်လာမယ် Gobzu ရဲ့ damage ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်လည်းခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ realize ဖြစ်မှတော့ရတော့မယ်ပြီးတော့ Salom အနေနဲ့ဒီချိန်မှာသူ position UI တော်တော်ကောင်းနေရပေါ့နော်သူ့ကိုပြေးပြီး control ရဆိုပေမဲ့
သူကဒါနောက်ကနေပြီး wine grow ရှိရေးပေးနေတာတခုကပဲတော်တော်အဆင်ပြေနေရင်းနဲ့ပဲထွက်နေရဲ့ Baron ရှာတော့နှစ်တင်းလုံးကတော့ဒါ web vision လေးတွားပြီး controlling လုပ်ဖို့တော့ချောင်းကြည့်နေပါသေးရဲ့ဗျပြီးတော့ထည့်ထားတဲ့ဒီလူလူ item နဲ့ artist sensor နဲ့ဆိုတော့တင်မလားကောဆူကတော့ဒါအကြိုက်ပဲသူလိုက်ပြီးလိုက်ရိုက်မယ်ထောင်းမယ်စင်ပြေဒီကဒီ Olaf ကိုင်းနေဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဒီကထောင်းဖို့ပဲတောက်လျှောက်ကိုဟိုဘက်အကောင့်တွေဘယ်ပဲညပဲပစိမ့်လေးသူ့ရဲ့ key ပေါ့ handman နဲ့ရိုက်ဖို့အဓိကပဲ reckless strike ကလည်းနောက်ကအကျော်ဒါ damage တွေပါညာပေးရှင်နေဆိုပေမဲ့တစ်ဖက်ကကျော်ဒီ quick တဲ့ဒီ impale ရဲ့ alistair ပြေးဝင် dive တော့သူရှောင်ပြီးစော့နေရဗျာအဲ့တော့သူပတဲမှာနည်းနည်းလေးဒါလိုအပ်တဲ့ damage လေးလောက်အောင်ပေးဖို့အတွက်က Asian night ထည့်ပြီးနည်းနည်းလေးရုန်းကန်ပြီးလှုပ်ရှားနေရတယ်သူကိုယ်တိုင်တစ်ဖက်ကလည်းဒီကိုစီကတော်ထိန်းနေတယ်ကူးဆိုကျော် Fervent Esports ဘက်ကသူတို့ strategy တခုချတင်နေပြီဒီနောက်ကလူကတောက်လျှောက်နှောက်ပေးနေရမှန်တယ်ပြကောဆူလည်းသူတောက်လျှောက်သူ shield တင်ပေးတယ် wide grow တင်ပေးတယ်ဒါလည်းမကောက်ဘူးတစ်ဖက်အကောင်တွေဝင်လာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်အကောင်ဖို့ပါပြောင်းဟိုင်းနေဆိုတော့အစင်မပြေဘူးဖြစ်နေဗျအဇူရီကိုရိုင်ကလည်းအဇူရီဆိုတဲ့နာမည်ကတော်တော်ရင်းနှီးနေပြီเนาะဒါတကယ်ဟိုကောင်းတဲ့ Barolina တယောက်ထဲမှာပါတယ်သူအနေနဲ့ဒါ Infinity App ပါထပ်ပြီးပါလာပြီဆိုတော့ DRHN နဲ့လူကတော့နည်းနည်းလေးကျွန်းဝိုင်းဆွဲနေထားပဲဒါပေမဲ့ flash ရှိနေသေးတော့ပြန်ပြီးတော့ခုံထွက်လာသေးကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ရဲ့တစ်ချက်ကတော်နာနေရင်းနေပဲဒါ Summoner ဖြစ်တဲ့ flash ကတော့ပေးဆက်လိုက်ရပဲအမှန်ဆိုဒီလို position out position ဖြစ်တာတွေကဒီချိန်မှာတော်တော်လေးခဲလို့အောင်ပါဗျာဒီလူကကြောက်သွားပြဿနာအများကြီးတက်သွားနိုင်တယ်ဆွဲနေထားဒါပေမဲ့ DRHN တင်းလုံးတော့ဒါ dive ဖို့ကြိုးစားနေဆိုပေမဲ့ binding ကတော့တစ်ချက်တော့ကန်လန့်နေတော့တားထားပါသေးရဲ့အခုအရေးကြီးတာ DRHN ဒီ Infinite Drake ရသွားအဆင်ပြေမယ်အဲ့ချိန်မှာလဲ Zack က lane face ကို pressure ပေးနေတယ်ကိုစီတူနဲ့ lane face position အဲ့ချိန်မှာတော့ Baron Nasha ကိုလည်းရောက်ခိုးမှာ Fervent က lane face pressure သူတို့ဒီနှစ်ခုကိုပေးမှာအဲ့တော့ဘာလုပ်မလဲသူ decision တခုချမယ် DRHN ဘက်က teleport engine ရှိရတော့ချက်ချင်းဆင်းလာရမယ်ဆိုတော့ဒီမှာ binding နဲ့တက်ဟိုးတိုင်းတို့ရကျော်4000ကျော်ပဲကျန် vision word တစ်ခုရှိတယ်မှန်တယ် reckless နဲ့သူနဲ့ bullet တွေတော့လမ်းတော့ကြည့်မယ်ဗျဒီမှာဆက်ပြီးတိုးခတ်မယ်ဆိုလဲ Gosu သူနဲ့ပြေးဝင်ခက်ချင်မယ်ကိုစီစူလောင်းရောက်ထိန်းချင်တာ level share ကိုချတာဆဲပဲတစ်ဖက်မှာလည်းသူဘာလုပ်ချင်သေးလဲဗျဒီဘက်မှာလည်း Diana လည်း lane နဲ့ပြေးသေးချထိန်းနေဆို DRHN နဲ့တော်တော် pressure ခံစားနေရတယ် Fervent Esports နဲ့သူတို့ decision making နဲ့ကောင်းတာမှန်မယ်လေ DRHN ချက်ချင်းဆို rotation ကမြန်နေဗျကဲသူတို့ rotation မြန်တာနဲ့တူပဲ Baron နဲ့ရှာတော့မပေးလိုက်ရအောင်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့စပြီးတော့ Infinite ကို try နေပြီနောက်ကနေအကုန်လုံးပြေးပြီးတော့ဝင်လာခြင်းနဲ့နေထားဆိုပေမဲ့အရင်တော့ driver မဟုတ်သေးဘူးဗျအဲ့တော့ quick ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲဒီဘက်မှာ damage အပ်ဖို့များနေဆိုမှ squishy ဖြစ်နေရတော့ carry လုံးမရဟိုဘက်မှာလည်းကိုစီကတိုးလေးသူ့အနေနဲ့ recall ခေါ်နေပြင်မှာ Riven Azuri နေနေကလည်းဒီ lane ကိုတောင်းလျှောက်ကိုမခွာဘူးဗျဒါတော်တော်ချစ်နေရပေါ့နော် lane ကိုအဲ့တော့ lane control လေးကလည်းပေးရမယ်ဆိုရင်နောက်မှာတော့ DRHN ကလည်း objective ပဲလုပ်ကြမလားသူတို့အနေနဲ့ဒါ lane မဲ့ defend မလားဆိုရဲဆုံးဖြတ်ချက်လေးရှိတယ်ဆိုတော့ battle တစ်ဖြတ်လောက်ဆိုင်လိုက်ရင်တော့မဆိုးဘူးလို့ပဲပြောရမယ်လုံးဝအကုန်လုံးကြောင့်အလုံးလုံးပေးနေအခုဆို Barolina နှစ်ကောင်အပေါ်ဖြစ်နေချိန်မှာ 4v4 battle ဆိုင်ရမယ်ဒီချိန်မှာ Diana နဲ့တောက်လျှောက်ညှော်နေဆိုတော့ Gosu နေကသူ့ရော့ခံမှာမဟုတ်သူ့အနေနဲ့ဒါ live stream ပါညာသူ့ကိုသူပြန်ပြီးယူမယ် AC ပြန်ပြီး team fight ဆိုင်အောင်မယ် team fight ဆိုင်ဖို့အတွက်ကလည်းလက်ရှိ Fervent Esports ဘက်ကလည်း vision world တစ်ဖက် channel ကိုမထောက်နိုင်သလို DRHN ဘက်ကလည်းယူမဲ့ objective နေရအောင်မရောက်နိုင်အောင် light ထိန်းနေဆိုဒီနှစ်သင်းရဲ့19မိနစ်နဲ့18မိနစ်ဒီ time bin လေးတစ်ခုမှာအများကြီးဖြစ်သွားနိုင်တယ်တော်တော်ကြီးထိန်းစော့နေရတယ်တကွက်မှနဲ့အကုန်ပြီးသွားပြီပြီးတော့အဇူရီရဲ့ဒီချိန်မှာ teleport and chat ပါလာပြီအဲ့ဒါကတကယ်တော့ DRHN အတွက်လုံးဝပြဿနာတက်တော့မှာဗျာ Rico ကူးနေတယ်သူကိုယ်တိုင်လည်း teleport and chat လိုက်ပြီးတော့ထည့်ထားတယ်မထည့်ထားလို့လည်းမရတော့ဘူးဒီ teleport and chat ကတင်းအတွက်လည်းအရေးပါတယ်ဗတယ်အတွက်လည်းအရေးပါတယ်ပြီးတော့အဇူရီသူကြိုက်တဲ့အချိန်မှာ teleport and chat နဲ့ဗတယ်ကိုဆင်းလာလို့ရပြီဆိုတော့ဒါတော်တော်လေးတော့ခဲလုံးနေရင်းနဲ့ပဲဒီချိန်မှာ potential လေးတွေစပြီးတော့ကွာလာရဲပေါ့နော် Olaf ရဲ့ potential တက်လာတယ်လို့မျိုးပဲဒီချိန်ပြေးပြီးတော့ type လာနေရ Rico ကိုပြီးထားတယ်ဗျာဒါပေမဲ့သူ့မှာ J ရှိနေသေးဆိုပြန်ပြီးတော့ထလာအောင်မယ်ဆိုမှတော်တော်လေးတော့ out of position ဖြစ်သွားရဲဆိုရင်ဒီထားပဲ DRHN တသိန်းလုံးတော့ပြန်ပြီးတော့ဘက်ကကျလာပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါတယောက်မှမကြောက်ပါဘူးဆိုပေမဲ့ဒီချိန်မှာဂါရီရဲ့ရင်ကြောက်သွားတခုတော့လုံးဝပျော်ပြီးတော့မကောင်းဘူးဗျအဲ့ဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော်ဒါ Fervent Esports ဘက်ကဒါ Runner 2က battle ခဏ drive မှာမဟုတ်သေးဘူးအဲ့တော့ချက်ချင်းဆိုပဲဒါ Baron Shop ကိုနည်းနည်း pressure ပေးတယ်ဒါတွေမကောအပေါ်မှာ River ဒီ Baron lane နဲ့လုံးဝ inner relationship ကိုထားလာတာပြောရဲဆိုရင်လည်းပဲ Terra မှာရောက်ယူသွားတယ်အဲ့တော့ Terra pressure ပြန်ပြီးသွားပြီ DRHN ဒီ Infinite Drake ကိုလည်းကျွန်တော်ပေးရမှာ Fervent Esports ဒါဆို Fervent Esports ဘက်ကတော်တော် damage input များသွားခဲ့ပြီဒီချိန်မှာ Impale ကသူ့ရဲ့ roaming ကအရန်အလုံးလုံးနဲ့ဖုန်းကြီးနည်းနည်းလေးရှေ့တော့တက်သွားနောက်မှလည်းကျွန်တော်ထိန်းနေလူလူကအထိန်းခံနေရတယ်အစိမ့်မပြေဘူးဒီချိန်မှာ wide road တဲ့လူလူ down သွားပြီကောင်းလိုက်တဲ့ set position တခု all left ဒီက red road ဝင်ပြီး do or die saturation 3v1 နေတာပြန်ပြီး down မစတဲ့ action KB1 ကျွန်မ Impale နဲ့ spread out ကိုသွားပြီ chain တစ်ခုပဲကြံမယ်ဗျာဂျာမ reckless like a light quick ကို AC ယူတဲ့ set action ခဲလိုက်ချိန်မှာချက်ချင်းဆို dominance ပဲရောက်ခုန်ကိုက်ပေမဲ့လည်းဒါမဲ့ကျွန်တော်တွေ့နေ reckless ရဲ့ live ရဲ့ဒါသူ့ရဲ့ action ဗျဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာတော့ကျွန်တော် down ရတာတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဖုန်းကြီးနဲ့ကအချိန်ဆွဲခဲ့တယ် jungle ကိုရောက်ခေါ်လိုက်ဆိုတော့ဒီ objective ကရောက်ယူမဟုတ်ဗတဲ့ဆိုင်မဲ့ဆို 3v
ကျွန်တော်4ဆိုင်မဲ့နေတာတစ်ခွက်မှရှိရ ကဲနှစ်တင်းလုံးနေလောကကန်ရနည်းနည်းလေးပြဿနာတွေတက်နေရပေါ့နော်ခုနကလည်းပဲဒါဘလန်ကိုပြေးပြီးတော့ control ပေးတဲ့ဖုန်းကြီးတော်တော်ကောင်းတယ်ပဲပြောရမယ်ဗျာနှမို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ DRHN ဘက်က out of position ဖြစ်သွားတာတဲ့ကြောင့်ဘလန် control လောက်ခံနေရတဲ့ကြောင့်ပြဿနာတက်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းပဲနည်းနည်းတော့ဖုန်းကြီး control ပေးမှုကနေပဲပြဿနာအများကြီးတက်သွားလို့ review ကိုတော်တော်တာနေပြီ dark map တက်ပြီးပေးနေနေပဲဒါ shuri ကနေပါဝင်လာပြီးတော့တော့မရတော့ဘူးဗျာဒီဘက်တစ်ခါတော့တက်ပြီးပြီးသွားပြီးဆိုတော့ lower infield initiation အောက်မှာနောက်ကနေ cozy double kill ပိုင်ဆိုင်သွားပြီးတော့သူတို့နဲ့ lane တွေကိုထပ်ပြီး pushing လုပ်ပြီးတော့ကြိုးတောင်းမယ်ဗျာ azuri နဲ့လည်းအောက်ပါတော့ mega turret တွေတဲပြီး try နေရင်းနေပဲ DRHN မကန် lane တော့ပြီးတော့ပေးဆက်လိုက်ရပြီဒီမှာ heaven chance ကတော်တော်လေးနာကျင်နေပြီဆိုတဲ့အနေထားမှာတော့ invade တောက်လျှောက်ကို control ပေးရတာမင်းမလည်းပဲ mega turret ထပ်ပြီးပေးလိုက်ရပြီဆိုတဲ့အနေထားမှာ DRHN 3 lane mega ကို defend နိုင်မှာမလားဆိုတော့မေးခွန်းတွေကတော့တကယ်ကြီးမေးနေရပြီဗျာတကယ်ကိုဆိုးတဲ့ impale Alistair so strong တော်အောင်နောက်နေပါအဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီး DRHN နဲ့ခံစားနေရတယ် help prophesize လေးဝမြောက်တော့ဝိုင်းဆိုတော့နောက်ကချင်းချလာတဲ့ bracket damage တွေကွက်တီရောက်နေပြီဒါဆို objective ကပေးရမှာဒီချိန်မှာ Baronesha Empower buff မပေးခင်တီကတော့ကျွန်တော်ပြန် defend နိုင်သေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့နေ battle side ပဲဆိုတစ်ဖက်ကအရန် aggressive ဆော့လာမယ်ဆိုရင်ပြဿနာတက်သွားနိုင်တယ် impale သူ့မှာ flashဒီ summoner spell ခဏစောင့်မယ်နောက်ဆုံးကျွန်တော် Fervent Esport လုံးစရာရှိတာက Baronesha Empower buff နဲ့သူ daily face ကို pressure ပေးပြီး team fight ကိုစိုင်းတော့ပါဗျာ DRHN အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာတော်ကြီးရှုရတော့မယ်ဘာလို့ဆိုတော့နောက်ဆုံးဒါ respawn time နဲ့ကြာနေပြီနောက်ဆုံးဘက်တွေလည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ကဲနောက်ဆုံးဘက်တွေကတော့စိုင်းတော့မယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်က Azuri နဲ့လုံးဝ lane controlling သွားလုပ်နေရဗျာအဲ့နောက်မှာထပ်ပြီးတော့ပဲသူ့နဲ့ Starrier Gauge ရပြီးတော့ဒါ Dynasty ကိုယ်တိုင်ကထပ်ပြီးတော့ဓာတ်ကပ်ပါလာပြီးတော့ damage အောက်ဘက်ကများလာတော့မှ DRHN ဘာလို့လောကမှမသိတော့ဘူးအဲ့တော့ Baronesha တော့ပေးရဖို့တော့များနေရင်းနေပဲအဆင်ပြေပါမလားဆိုတော့မေးခွန်းတွေကတော့မေးရတော့မယ်ဗျ Baronesha တွေးကြတော်တော်လေးမြန်နေဆိုတဲ့ဒီထားမှာရှေ့ကလည်းဇက်ကိုရန်ခံပေးထားသေးရဆိုတော့ဝင်တိုင်းဖို့ကလည်းမလွယ်ဘူးသူတို့မှဒါနောက်ဆုံးဒီလာတစ်ခုကကာလို့ဝယ်ရတော့မှာဒါပေမဲ့ကာလို့လွယ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးအောက်မှာ Azuri ကcontrolling ပေးတာတော်ကောင်းနေပဲ Azuri နဲ့ Starrier Gauge တော့ပွင့်သွားပြီဆိုမှသူ့နဲ့ AC ပဲပြန်ပြီး forward သွားရင်းနေပဲတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့ Gob ဆိုတော့လုံးဝကြာရှုံးသွားခဲ့ပြီ Gob ဆိုနေတဲ့ရောက် objective လူးချင်တာမအောင်မြင်သွားခဲ့ဘူးဗျဟုတ်တယ်အဲ့တော့ Baronesha buff နဲ့တူပဲကျွန်တော်တို့ Fervent Esport ရဲ့ဒါ push ကိုတော့ခံနိုင်အောင်တစ်ချက်တော့ကြီးအောင်မယ်ဆိုရင်တော့ဗန်နယ်တွေတော့တောက်လျှောက်တော့ဖြစ်နေပြီဗျာနောက်က Diana ဝင်ပြီးတော့ပဲ control ချင်တယ်ဆိုမှမတွေ့ဘူးနောက်ဆုံးကတော့ဒါကုတ်ချက်တွေကြားမှာတော့ကြာသွားရင်းနဲ့ပဲနားဆက်ကတော့ကျိုးသွားရင်းနဲ့ Fervent Esport ဒါ DRHN ကိုတော့နိုင်တော့ယူသွားပြပြီဗျဘတ်တယ်ကိုကျွန်တော်မမြင်လိုက်တာဟာဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော် DRHN ဘက်ကကျွန်တော်သူတို့ပုံစံကိုပြန်ပြီးကျွန်တော်သူတို့ player ဘက်ကပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် pressure ရမ်းပြီးသွားတယ်ဟုတ်တယ်ခုနဆိုရင် Garsu သူသွားပြီးတော့ဒါ objective ရောက် steam ဟဲ့ငါရောက် steam ပဲပုံစံဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့တစ်ဖက်က Fervent Esport ဘက်ကသူတို့ vision ချိုးထောက်ပြီးသား channel တော့ခြုံထဲမှာတေချာနေတဲ့ set damage တွေပိုင်းနေအရှိပတ်တယ်မှာလဲဘာလို့ကျွန်တော် DRHN ထိန်းထားပြီးပြန် down သွားလဲဆိုရင်အဲ့ဇက်ကတစ်ချိန်လုံးမှွေနေဇက်ကကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့တယ် ranker နဲ့ဇက်ကလူလူပဲအိမ်တော့မှာအဲ့တော့တကယ်လူလူပဲအိမ်သွားတာဘလန်ဝင်ပြီးတော့ control နေရပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနလဲဇက်က Darkman နဲ့ Olaf ကိုထောက်ထားတယ်အဲ့မတိုင်ခင်ဘာလဲတခုမှလဲ Olaf ကဒါ stat တွေလည်းတုံးပြီးသားဒါကြီးရလည်းမထွက်သေးဘူးဆိုတော့ Starrier Gauge ကလည်းပွင့်ပြီးသားအနေထားဆိုတော့သူ့မှာဘာမှ defensive ကမကြံတော့ဘူးအဲ့တော့ဘလို့မှမတက်နိုင်မင်းဒါ living share shuri ကနေကြောင်းမှာကြာဝိုင်းနဲ့ Baronesha Empower buff နဲ့တူပဲကျွန်တော်တို့ pushing ရနေတစ်စစ်နားချက်ကတော့ကျိုးဝိုင်းနဲ့ DRHN အနေနဲ့ကတော့ဒါ Fervent Esport ကိုတော့ဒါ 1C ဆိုတဲ့ဇက်ကိုတော့ပြီးတော့ပေးဆက်လိုက်ရပြီအဲ့တော့ဘာဖြစ်ပါ congratulation ပါ Fervent Esport DRHN ကသူတို့ဒါဒီလောက်ထိထိန်းဆော့တာဒါတော်ကောင်းတယ်ဘာလို့ Fervent Esport တခြားနေနေရအသိမဟုတ်ပြီးတော့ Azuri ဆိုတာကလေဟုတ်တယ်ဒါမပြောတော့ပါဘူးတော်တော်များသိကြပါပြောပဲဆိုရင် Fervent Esport ကလည်းဒါကျွန်တော်ဒီ Philippine crew မှာစောင့်ကြည့်စရာအသင်းတစ်ခုထဲမှာပါတယ်လို့တော်တော်များပြောနေကြတာ Fervent Ultimate Esport အစ OAC ဒါပေမဲ့ OAC ကမရှိခဲ့ဘူးအဲ့လိုမျိုးစောင့်ကြည့်ရပဲသူတွေပါတယ်ဒီမှာဒါ DRHN ဒီသူတို့အားလီပိုင်းနေသွားတာတော့မှတေချာ safe ပြန်ဆော့ပြီးပြန်ဆိုင်တာ Fervent Esport တော်ကောင်းတယ်တော်အောင်နောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးမှာ Impale ကသူတော်အလုပ်လုပ်သွားတယ်သူ့ရဲ့ဒါအနှောင့်နေတစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့ဒါ Azuri ရဲ့အဓိက Azuri ပြေးပြီးတော့ pressure ပေးပြီးနောက်ကပြန်ပတ်လိုက်ပြန်ဝင်တာနေမကောက်ဘူးခိုစီရဲ့ damage ကိုကြည့်3000နဲ့2000တော့တောက်လျှောက်တယောက်တည်းဟိုပတ်လိုက်မှာဝင်ပြီး control နေရတဲ့ကြောင်း Azuri ကတခါမှတော့ဗတယ်မလိုက်ဘူးနော်သူဒီ အေးပဲ Berlin မှာနေလိုက်ပြီး Dragon လေးကို pressure ပေးလိုက်လုံနေရင်းကပဲဒါနည်းနည်းလေး lane control တော်တော်တာဝါရပဲပြောရမယ်ဗျ lane control lane pressure နဲ့တူပဲ DRHN အနေနဲ့ကတော့အရှုံးဆိုရရလက်ကိုတော့လက်ခံသွားပြီအဲ့တော့နိုင်ငံခြားသင်းတွေ Ultimate Esport Fervent တော်တော် strong နေရတော့တွေ့ရသေးရဲ့အဲ့တော့ strong ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်နောက်ထပ်ပွဲစဉ်နဲ့တူတူကျွန်တော်တို့ရှိသေးတယ်နောက်ထပ်ပွဲစဉ်ကတော့အားလုံးစောင့်မျှော်နေတဲ့ဒါ Atlas နဲ့ဒါ Yangon Galacticos ပွဲစဉ်ရှိပါတယ် 1G Philippines versus Philippines versus Myanmar ပွဲစဉ်ရှိသေးဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါမနေ့ပြီးရင်နောက်ကြည့်ရှုကြပါအောင်လို့ပြောကြားချင်ပါတယ်ကဲအခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါခဏလေး break ပဲမချခင်ပြန်လာခဲ့ပါအောင်မယ်